Daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Tom. Tere. Ja Andri. Tervist. Kuulate, vaatate, saadet numbriga 332. Kusjuures ma mõtlesin enne, et ütlen nagu saate algas, et olen Tom, on ju. Aga saate kirjelduses ma nii kuni kasutan Tomas. Tomas. Jah. Tomas. See on veel see, kui sa täis nime kasutad, saad aru, et sa oled midagi halba teinud. Härra! Tere! Tulge kohe siia! Tulge kohe siia! Millega te jälle hakkama olete saanud? Kas te teate, et Levelin on sünnipäev varsti? Ei tea. Siia jõudus hakkas mõtlema selle peale. Iga aasta on ju. Korra vähemalt. Aga ma ei suutnud järjekorra numbrit mõelda. Eelmine aasta äkki 9. Who knows? Kus me neid otsa ülekandid tegime erinevaid, panime seda põneva programmi kokku. Miks me peaks tegema mingi 9 või 8 puhul programmida? Sest et miks mitte? See kõlab nagu kahtane. Oota, ma ütsin üles seda. Minu mõelest oli 9. See hakkab nüüd vaevama. Aga te mõlgutage mõtte. See suvel ei olnud või? Ei, no suve lõpus, noh. 30 august. See nagu oli väga huvitab sind lihtsalt see. Et aga sinu jaoks praegu suvi läbi või... No ma, kui sellest täna ameekul ma tööle jaoksin, siit ma vaatasin naabrimehe kasel on lehed kollas, et siis joppasin terve tee 30 minutit tööle ropendasin järjest. Mis tegid? Naabrimehe pärast või kaskade pärast või? Need kase lehed on kollas, et sügis tuleb reisik. See on halb. See on kohutav. Tuleb küll, jah. Miks meil on ajajoonel mingit Marvel's Avengersi fotod? Küsisi ta enda käest. Oli tõesti 9. sünnipäev eelmine aasta. No näed, juubel. No jah, siis on 10. Siis on. Ok. Wow! Ma tundub, et seda me tähistame see aasta mängu tööl, kui saab. Jah. Täpselt nii. 8 aastat veel peab vaktsineerima. Kes millised tähelepanekuid teeb? Rääkides tähelepanekutest, siis liigume kommentaaride juurde, neid on täpselt üks. Discordist Tonisim kirjutas, South Park teeb siiani läbivat narratiive, aga see on paremaks läinud. Samalt ütleks, et see pole keskne, vaid pigem asja pakend, sest igal episoodil ikka oma selles sõltumatu teema. Garrison Trumpina hooajad olid lihtsalt tüütud, sest kuna Trump oli ise juba piisavalt koomiline, siis tema üle nalja tegemine mõjus kohati lihtsalt nii öelda madala rippuva viljana. Kas nad peale seda korona episoodi on veel teinud midagi või? Ei. Minu mõttes ka nagu ei ole teinud midagi. Plõrne, aga mul ammu vaadanud. Me eelmine kord arutasime, et viimasti... See ilmest ei kuulanud või? Jah. Jah. Seal oli see, et ma võist vaatasin Brooklyn Nine-Nine'i viimase episoodi, viimase hooaja kahte esimest episoodi ja seal tehti hästi palju korona teemal nalju ja siis sa said nagu aru, et tegelikult nad lõpetasid oma eelmise hooaja filmi, mis enne koronat ära ja siis nüüd nagu uuega nad tulevad alles praegu peale. Korona, fuck korona. Polnud mainsjukest, kes sellest kriisiperioodist niimoodi oleks üle tulnud. No jah. Nüüd vaikselt ju hakkad kõik pihta. Tõsi see on? Mis asja hakkab pihta? Kõik seriaalid, mis on pikalt vaiksed olnud. Nagu näiteks. Nagu näiteks. Brooklyn Nine-Nine. Viimane aeg. Crazy Radio Vol 2. Kindlasti. Jah. Õnne 13. Mis seriaale te üldse vaatate, et teil nagu ei tehta siis korona üles nalja? Mina viimasel ajal on vaadanud ainult Luciferi. Mul on kuulnud, et see pidi päris halb olema. See on selline lihtne meele lahutus tööpäeva lõpp. Okei. Ma hakkasin Happyt vaatama Netflixis. Miks nii tõttav on? See on see lendav mingi jõehobu, ükshaarik hobune, kes siis on ühe endise politseiniku ettekujutus või nagu see välja maalud sõber. Okei. Tuleb meelda. Ja ja ja. Tapavad seal hästi palju verd purskab kogu aeg. Kõik on vägivaldne lihtsalt. Nagu Rick and Morty. Ja nagu Rick and Morty, jah. Kas neil oligi ainult 8 episoodi? Neil nüüd 5. september tuleb tunni ajane hooaja lõppa. Aga minu mõelest nad vahepeal vist ei lasegi midagi rohkem välja. Veider graafik. Nagu hea hakkane küll. Nagu need saavad teha, niisi miks mitte? Jah.
Rääkides teha saamises, siis saate jätta meile selle saatele kommentaare rohkem kui eelmise alla. Podcast.level1.ee, SoundCloud, Facebook, Discord, YouTube, kõik need head kohad. Räägime mängudest. Jaa! Kes teeb otsa lahti? Tomas on nii vaikselt, siis ma teen ise lahti. Teen ise enda otsa lahti. Teen lahti otsa. Mina mängisin Patroni. Tegelikult olen sellel mängul pikalt silma peal hoidnud, oli pikalt igasugustes varajastes ligipääsudes ja siis nüüd kaks päeva ma olen teda mänginud, eile ma tegin, siis podcasti salvestamise päeval ma tegin, eelneval päeval ma tegin live streami sellest. Mulle meeldib selle Sandri eripära puhul see, et kõik need mängud on täpselt samasugused. Mis Sandri see on? RTS vä. Ta on... RTS on reaalaja strateegiamäng, aga see on nagu linna ehitamine, ehk siis sa põhimõtteliselt nagu mängid kogu selle linna ehitamise süsteemiga, kuidas igasuguseid tööstussüsteeme lood ja kõiki suksid asju. Ja selle mängu tegevus on siis aastas umbes 1600, kus sa siis oled asustanud värskelt ühe saare ära ja siis hakkad sinna nii-öelda kolooniat panema püsti. Eile ma ühe kolooni tapsin ära, sest mul sai toitu otsa talvel. Ta on nagu, esmapilgul ta tundub hästi sõike sirgjooneline, et sul ei ole seal väga palju asju, mida nagu muuta või mida teisi teha, aga selliste mängude puhul ongi see, et sa, mida rohkem seda mängid, seda rohkem sa lukustab erinevad asju lahti ja seda keerulisemaks läheb, aga minu jaoks ikkagi seda Anno seeri on nii-öelda kõige parem näide, kui sügavaks sa saad sellest mängu ajada. Seda Surviving the Aftermath ei ole ta mänginud või? Mis ei see on? See on ka hästi sarnane, aga ta toim nagu postakopolüptilises maailmas. See on epikus, on ka, kas ta on üllis või vist ei ole üllis enam. Aga need on ka hästi lahe tegelikult. No on see sama teema. Et aga ta lihtsalt toim postapokalüptilises maailmas. Postako. Ja siis sarnane. Sükkas mängude puhul ongi see, et sa nagu üksi mängid neid ja siis ehitad ja mõtled, et on sükk, ma arvan, et parem meile lahutus. Jaa, aga tead, mis need mängude puhul pinda mulle käib. See tavaliselt on see, on, noh, seal on nagu see progress on nagu üsna nagu aeglane, aga ta, ja siis sa nagu mängid mingisugune õhtul 5 tundi seda enne oletame. Nii, ja siis... ei jõua nagu, või tuleb mingi muu teos vahele või siis ei jõua näiteks nädala aega mängida seda ja siis lähed tagasi, see on what the fuck, mis ei see on, kus ma olen ja siis hakkad ikka algust peale et nagu pooled need nagu mehaanikud on meelest ära, no mida siis tuleb veel mingisugune update ka vahele see on muidugi see teema, et sa teed ju iga otsuse, teed ju tulevik vaatavalt, et sa ju seostad need otsused ära, eks siis et taale et kui sa teed nagu mingisugused puuraidumiskohad siis tahad, et see saabiski seal nagu lähedusel oleks, siis kui sa ei saa saabiski teha, siis unustad ära, et tegelikult see oli koht valmis selle jaoks ja mis selle patrooni puhul on tuus on see, et sul on üks kõige olulisemaks valuutaks on inimesed. Eks siis, et sul lihtsalt ei teki neid nii muu seas, vaid et sul näiteks kevadeti sünnib 2 inimest juurde ja siis või 2 inimest kasvavad suureks. Millegi pärast kevadeti nad sünnivad selle? Ma arvan, see on talv ka mängus või? Jah. Siis oleks see loogiline just nagu sügisel. No, pimeda talve ajal tehaks. Pimeda talve ajal on kõik depressioonis ja emotsioonid üksi nõrgas. Aga palju seal nagu inimesi enne oli? Enne neid kahta? Enne selles mõttes, et sul nagu... Kui sa seda saare tavaliselt asustad, siis sul on 11 täiskasvanut ja paar last. Ja et siis ala mingisugune 4-5 perekonda. Ja 11 siis nagu üks on alati üksik. Ei, või siis on mingi kärgpere seal lihtsalt. Mingisugune see loogika oli ju palju inimesi on vaja, et maailma alle see jääks, et ei tekiks seda incesti nii tugevat, et geenid tuksi läheks. 8 või? Minu arust ei rohkem neid kui... Vaht ei ole. Järjekordne küsimus. kas videomängud peavad olema reaalsed? No kui sa saeveski pead metsale, saeveski pead puu kasvata, puukool on selle nimi, on ju, kus puid kasvatatakse. Et sinna pead, on ei ole vaja. On minu mõelest puukool selle nimi, kus puid kasvatatakse, metsa. Sealt sa saad osta neid. What the fuck? No jah, see kasvatatakse ka neid. See on ju see taimepood puukool. Ei ole pood. No vahet ei ole, ühesõnaga. Nii.
et siuksed asjad on ülireaalsed ja täpsed enne, et, et ei peaks nagu seda põhutma ja täpselt kevadel sünnib kaks last, aga siis nagu Ma tahaks teada, kuidas nad nagu selle ära nagu oma vahel kokku lepivad, et nüüd, et teie siin nagu 4-5 perekonda, aga ainult kaks nagu kaks saavad seksida. See sa iga aasta ei pea tegema lapsi. Igal juhul, mis ma tahtsin, nagu te, kui tegi see mõnus meelelahutuslikud tõsiselt võeta mängud, et te nii labaseks. Aga lihtsalt, et on nagu, ta on hästi mõnus mäng ja ma mängiks seda veel mõned korrad. Kui oleks meeles. Kui oleks meeles, jah. Aga ma kusjuures ossin selle mängu 20 eurot. Ma olen viimasel ajal hakkanud mäng ostma omale. Mis on... Toho tonti. Täpselt. Mis enne tegid? Lasin osta. Ossin elukaaslase krediitkaardiga. See kvalifitseer ostmis alla. Mis ma sinna kirja pand, HP Empress 4 beetat mängisin ka. No nii. Oli hea või? Ma ei tohi öelda, enda ei luba, et see mulle meeldib. Aga sa tohid öelda, et sa mängisid? Ja ma tohin öelda, et ma mängisin seda ja seal olid tegelikult päris karmid reeglid, mis pole tegelikult varem näinud selliste kinniste beetade puhul on see, et sul on vahepeal on ala mingisugune nimi või asja nagu kuskil all nurgas. Aga selle beta puhul oli see nagu see nimi ja põhimõtteliselt nagu vaata, sul on see DVD mängija, siis see DVD märk vaata jookseb ringi on ja siis sinu see nimi ja see kood jooksis mööda ekraani ringi kogu aeg. Siis kui mängisid. Ma mõtlesin, et on ikka chati aken, kus nagu mingi developer kirjutab, et ära lekita nahvi. Et lihtsalt, et nagu ma saan aru, et tegelikult seda Age of Empires 4 on nagu oodatud hästi palju ja vist ilmselt Microsoft natuke nagu on kaitsvam selle mängu puhul, aga tarvestades staadiumid, siis tegelikult see mäng oli päris nagu mängitav ja hea. Küpse. Mm-hmm. Kas oli Age of Empires 2 vibe ka? Jaa, jõhkralt. See on kõige olulisem. Jõhkralt Age of Empires 2 vibe oli. Ma ei tohi selle kohta midagi öelda. Siis ei, no, aga ma ei küsinud selle mängu kohta, ma küsin Age of Empires 2 kohta. Et kas Age of Empires 2 vibe on nagu Age of Empires 4 oma mingi? No jah, võib ka nii öelda. Pilguta kaks korda, kui on jah. Näita, kus sa mängsin katsus. Siin vähemel oli mingi uudis selle kohta, et kui tulevad need uue Battlefieldi beetad, suletud beetad ja kui sa sealt lekitad, siis võid bänni saada. Aga see ongi nagu sõike mingi kuidas nad teavad mind? No lõppmängust. See on ilmselt see sama teema, et sul on kuskil ikkagi see sinu see nimi ja mingi kasutaja küll see. Jookseb see ringi. Sest et see on see sama, et sul näiteks kino DCP-de puhul inimene ju ise ei näe seda. Aga kui sa keerad mingisugused kurvid ja asjad keerad metsas ja tegelikult kinoekraani peal on näha, millise kinoekraani peal see film jookseb. Eks siis, et kui sa nagu näiteks salvestad seda kinos. Eks siis ma arvan, et seal on mingid sama asja rakendatud ja seal oli, sa saad bänni ja sul ole võimalik oma kontoga siis uut Battlefieldi mängida. Mis oli tegelikult päris sõike huvitav süsteem. Igal juhul, jah, Age of Empires 4. Millel ma võin uue konto alati teha. Kohe võtsime. Ja lisaks sellele ma mängisin siukest mängu nagu The Ramp. Mis on... Kahe eriga või? The Ramp. Yeah. Ei ühe eriga. Mis see? Panin kahe eriga või? Panin kahe eriga. Ei, ma mõtlesin, et äkki on huvitav. Oh, ei, mina, siis ta oleks mulle meeldinud. Mina tahtsin suurt eri panna, see ei olnud on. Sten Pea toimetas mängu nime metsa. Siin on ainult 2021 Age of Empires 4 peal. Okay. Praegu. Tänavu. Ma arvan, et ta tulebki äkki selle aasta lõpus siis. Tundub mul tüüne see mängu. Tüüne selles mõttes, et halb vä? Ei, no, visuaalselt on aga. Jaa, ta on siuke paar 28 oktober. Okei. The Ramp, siuke paari eurone kiire meelelahutus, kui sa mängid rullamänge, mida sa muidu päris ammu mängida saa, sest need väga ei tehta enam. Nii. Tom, mis tahtis midagi vahele öelda? Ei, see oli mõte. Mul oli, kunagi oli Xboxi peal, oli mingisugune sama, noh, siukene ka multika graafikaga Unreal 4 äkki peal mingisugune külg vaates BMX mäng, kus sõitsin nagu tegid trikke ja see oli mu downloadi mäng. Et kui midagi downloadis, siis mängisin seda alati, siis see meenutab seda. Elastomania või? Ei, Xboxi peal. Trials. Ei, on Trials ka. Vaadake, ma login enda Xboxi kontos sisse ja otsin. Ma saan telefoniga seda. Igal juhul The Ramp on väga mõnus kiire meelelahutus, mida ma arvan, et saab ka allalaadimismänguna kasutada, aga selle probleem on see, et Steamis minu mõttes, kui sa midagi mängid, siis ta ei laeva taustal. Sa saad panna alt tabiga panna resume, siis laeb. Okei. Et lähed korra mängust välja. Juba mul on hea meel, et ma siin podcastis olen täna. Ja juba on hea meel, et ma endale piis ikkagi suvetasin enne. Võtugi kiiresti parem. Enne oli paiga. See on tarka panna. Just. Ainus põhjus.
Mis me sinna veel kirja panin? Siin on kirjas selline asi nagu Hell Let Loose. Hell Let Loose on... Hell Let Loose, see on nagu mingi proua nimine. Hell Let Loose. Minu mõelest vähemalt minul on jäänud silmi igal pool nagu Redditites ja kohtades sellised väga suure mängija hulgaga pigem kehvema graafikaga sõjasimulatsioonid, kus sa põhimõtteliselt saad hästi kiiresti surma. Alam mingi Discordi meile just postitati, et mingisugune mingi kindluse kaitsmine ja mingi siuke asi ja siis sul ongi mingi 100 versus 100 mängud, kus umbes ühe, sul ongi ainult ala 3 kuuli relvas jooksed muru peal ringi ja siis keegi laseb sind kuskilt. Igal juhul on siuke väga, väga realismi taotlev sõjasimulatsioon. Okei. Okay. Kas esimese või teise maailmasõja aegne? Ma ei mäleti igal juhul, ma roomasin suht same, same. Hobused olid või? Ei näinud ühtegi. Siis pigem teine. Teine vist, jah. World War 2. Igal juhul siuke, mulle meeldis see taktikaline lähenemine, mis seal kõigil oli, et see põhimõtteliselt chat oli kirju kogu aeg ja inimesed võtsid seda mängu liigagi tõsiselt. Et ta aala, et jooksime sinna kuhugi itte ja siis seal venelased olid kõik seal ja siis tapsime neid ära ja siis nüüd me peame neid siin ootama ja mingid nagu siuke mingid taktika teema käis kogu aeg. Et ma usun, et seda nagu mingisugune 10-15 inimesega koos voice chatis mängida oleks päris lahe. Taktik teema oli, et lähme nüüd ida suunas ja tapame kõik vastased ära. No oli, no. Minu mõelest on see rohkem taktikalis kui nii mõnegi teises mängus. Seda küll. Mis teed? Ma võin öelda, et see on BMX mängu nimel. See on Pumped BMX Plus. Pumped BMX Plus. Kas see on ka ilma plussita Pumped BMX? Huvitav tehe. See on see. Ma olen näinud seda pilti. Ta näe. Vaata keegi lähema. Teine näeme, lihtsalt näitame üks seal pilt olema vaitsin. Ei no, see tuleb panna ekraanile võibolla. Downloadi mäng. Okay. Pilt. Ja siis, mille ma panin sinna jooksalt kirja, oli ka Terraft, sellepärast meil tekis Tomassega enne podcasti dialoog selle mängu teemal. Kas see on hea või mitte? No, dialoogiks on palju seda nimelt. Mina proovisin arutleda ja seal lihtsalt hälitsesid täisäälikuid. Nii see... Ma on pärast jõuke oleng enam vähem nii, et... Põhimõtteliselt pigem vist nagu kaasahelikud, siis nad olid sõiksid... See mäng on... Seal oli öö juba. See mäng on... Ei oska seda häält ilma ööta teha. Tegelikult oli ja selles mõttes algus põnev. No me mängisime, nagu mõtlesin seda mingisugune... Ma ei tea, 4 kuud tagasi äkki on siin mingi update tulnud või 5 kuud tagasi. Ja nagu me ka väga oluliselt välja otsisime, mina olen mänginud seda 5,7 tundi ja siis me peale 5,7 tundi ja saan midagi teha, sest kõik oli tehtud. Mina mängisin seda 3,9 tundi ja meil oli veel väga palju teha. Ala kuni sinna maale välja, et me kujaldasime mingisugused kivisid ja siis tahtsime klaasi teha ja mingit sellised asju. Teil oli vähemalt 2 tundi tegevust ja tegemata. Jah. Igast asju ja siis me käisime mingi saarte peal ja siis seal... Äkki ta isegi oli Early Access siis, kui mina mängisin... Ta on minu mõelest hiljuti vist äkki tulnud välja või? No, minu täitsa võimalik. Ja siis seal olid... Käisime saarte peal ja siis seal olid mingisugused linnud ja ninasaarvikud, kes mida kogu aeg tõsta tappa. Ninasaarvikud, ma ei näinud kordagi. Olid suksed suured ninasaarvikud ja ninasaarvikud tegid seda asja, et nad jooksid su poole ja siis nagu põhimõtteliselt jooksid millegi vastu ja siis nagu tegid seda... Lõid ennast uimaseks ja saad need peksta ja siis nad hakkasid uuesti sinu poole jooksma. See on ikka veel Early Access. Aga siis äkki vahepeal tuli sinna mingi suur update. Kipub võibolla juurde neid tulema asju seal mängudes, mis ei ole valmis, millest sa maksad, et nad valmis saaks ja siis... Siis nad ei saa kunagi valmis. Nad kunagi valmis, jah. 3 aastat hiljem ikka valmis. Subnautica on ka ikka Early Access. Ei, kas sellele ei tuldi mingi lisa? Tuli, jaa. Below Zero. Jaa, Below Zero. Early Access mängule tuli lisa väga. Ei, siis ta peaks ikka välja sanama. Initial release date 2014. Ma räägin, ma mängin seda mingi 3 aastat tagasi Xboxi peal, ta oli vähemalt Early Access. Äkki ta oli siis Xboxi peal Early Access. Jaa, see oli ka, et Steamis ei olnud äkki. Mina ootan, millal Valheim saaks mingisugust suuremat uuendust. Ma ei tea, Valheim on jahkudagi, vaata see esimene tuhin on mööda läinud tegelikult, et ta oli üli palju see mängitud ja siis jõudsid ka tegelikult mingi sellise punktini nagu, et no nüüd tahaks nagu... Kas sa draakoni tapsid ära või? Ma ei mäleta, see oli ju oma. Okei. Mina kindlasti ei tapnud, sellepärast ma droppin... Sa ei mänginud seda? Ei, ma droppisin nagu varem välja, aga mul sõbran nagu viitsis seda sinna mängida. Et me mingi, aga seal oli ka see, et ma mäleta, kas ma käisin kuskil ära või et ma vahepeal nagu 2 nädalat üldse mänginud.
siis umbes läksid tagasi, et joo, kuidas teil siin läheb, siis vaatad nagu enne oli kaks maja ja kõrati üks lill enne, see oli mingi ühker linn ehitatud, joo, kus muu tuba on. Miks mulle tuba ei ehitatud? Ei, sa isegi ei ela siin linnas, sa oled kõrval linnas, mille me ka ehitasime. Valheimi ja sellukeste mängudega on see probleem, et kui sul, eriti kui sa mängid seda esimest korda läbi, ja kui sa jääd nagu sellest rongist maha ja siis nagu tuled selle rongi peale, kus sul sõbrad on ala sinust nagu mingisugune 10 või 15 tundi kauem mänginud, see vahe on nagu kolossaalne. See ongi, jah, üli. Sa ei saa midagi aru enam. Enam vähem kilka, et seal, ma sain endale metallist mütsida ja sa paad, aah, meil ammu juba kõrdi machine gunnid, okei, tore. Ongi, no. On see kõlab. Väga reaalne situatsioon. Et seal, et see on nagu midagi sellist, et ma vaatan või nagu mõtlen, et kui näiteks Valheimi uuesti ette võtta, siis ma arvan, et esiteks tuleks alguses peal hakata ja teiseks sa peaksid võtma sõbrad, kellega seda alguses peal hakkad. Jah. Ja see nagu sõprad peab nagu piisavalt nagu siukene elustiili harjumused peavad samad olema, sest me mängisime, et mängisime vist neljakesi alguses seal. Aga me alustasime venna kahekesi, kes serveri osti sain, et saaks nagu kõik aeg sisse. Siis mängisime kahekesi, oli okei kõik, siis tuli paar sõpra veel juurde, aga noh, me nagu vennaga enam vähem, meie nagu need mängutunnid klapivad kuidagi, et mängime sama palju ja nagu aega on sama palju, võibolla lapsed ka sama vanad enne, siis nagu kuidagi see elu nagu klapib. Ja siis noh, kaks venda, kellel ei ole lapsi enne ja kelle suht kottigi teha ei ole pool aega enne, siis oligi, et ooo, tore serverne, me okei kuule, et noh, teeks nädala vaatsel kaks õlut, siis teeme kaks õlut esmaspäeva õhtul, kuule mängiks või, ooo, davai, vaata, mis serveris toimub, ne. Jälle kõrad ja mingi pilve lõhkuvad enne. Et seal peab olema nagu see, et kui sa nagu niipidi mängid enne, siis kas mängid üksi või mängid nagu reaalselt kokkulepetega enne, kuule, et aga, nüüd mängime seda serverit. Aga seal, kas sõkkeste mängude puhul üksi mängimis nagu motivatsioon on praktiselt olematu? Ma ei tea, mulle küll Valheimi meeldis mingit üksi mängida. Mina ei viitseks üksi seda mängida. Mm, ma ei tea, nagu... No ma nii olen praegu selliste seltskondlike mängude otsingul, aga Valheim üksi, see nagu ei ole nii palju, seda tihedust. See tihedus sa katad sellega ära, et sa mängid kellegagi koos. Noh, seda küll. Ja... Aga Valheimist on ikkagi vist selle aasta ikkagi parim nagu mälestus on see, kui me esimest korda kõrde väikse parvega venaga merele läksime ja siis asjaks perse minema ja lihtsalt karrisime nii kaua ja seal üksteise mikrisse kõrde nagu naine saad sõnumid ja siis kõrst kui kuule vait, mida sa teed seal. See, kus sul see... Mõne põhja! Esimest korda parvega teise saare pole mineks oli minu jaoks ka see... Üli kaua võttis aega, üle mingi pika mere võtta... Meil jäi see parve sinna kinni ja siis, et ootama, see saare on sammas ootama ujun siis ta sureb ära sinna, siis on kõik mingi metsas ja siis mäletan see, et see igakord ma ehitasin suure sadama nagu ja siis igakord kui ma mingi suure laevaga läksin mööda, siis ma nägin seda väikest parve, millega mis kinni oli ja Forza Motorsport 7 vahelduseks on ka üks mäng, mida ma siin nüüd tegelikult peaks ka, ma lubasin sulle, et ma ostan ja sa ikka veel ei ole ostnud sul on veel aega, veitsa vähem kui kuu mul on üks veits vähem kui kuu või? Jaa, see praegu on 17-15 september oli see kadumine. Forza Horizon või Forza Motorsport 7 on väga mõnus automäng ühe väga suure miinusega. See ei toeta ultravaidi. See on nagu muut, nagu tapab ära lihtsalt. Aga ta ju tuli, eks ole, nad tulid koos Horizoniga, ei. Ta arvutile tuli ka nagu päris palju hiljem. Ja siis ilmselt need lihtsalt ei viitsi nagu seda arendus raha. Teha enne sellepärast, et Horizon on normaalne raha pump enne. Et noh, seda on nagu näha enne, et tegelikult selle Horizoniga nagu see simulaatori osa motorsportidest tegelikult hakkas nagu iga korraga veits ära kukkuma. Xboxi peale enne, et noh, see just sisulise poole pealt enne, kus sul kuna ütleme, esimene Horizon tehti niimoodi, et kogu see Forza Engine nagu kopeeriti avatud maailmas ja kõigil oli jumal äge enne, kuna see noh, ta on väga hea mootor enne, sellise pool arkeidi jaoks ja noh, ta näeb väga ilus välja enne, siis mul on tunne, et nagu üha enam on seda nagu mootorit ehitatud Horizoni peale ja siis topitakse lihtsalt tahkule, et vai, et paneme ringrajad, muudame enam vähem handlingu ära enne ja väga palju vitsi sinna nagu sisse enam visata ka enne. Aga see on minu mõelest üldse tegelikult mängijate enda harjumused on muutunud, et neid inimesi, kes tahavad siukest lihtsalt kiiret meelelahutust, et ma saan autoga sõita ka, et nagu neid on nii palju tulnud juurde ja neid hardcore tüüpe, kes tahavad simulatsiooni saada, neid lähevadki ala Assetto Corsa ja siukest asja. Aga mul on nagu pakkumine no nii.
mul oleks nagu siukene pakkumine, kuna Microsoft nagu nii kuulab seda, kuna see nagu sealt Age of Empires 4 selle juttu pärast saab bänni ja nii, et nad kuulavad juba. Siis ma oleks pakkum mõtte, kui sa nagu teed Forza Horizoni ja kuna sul nii kui nii need rajad on nagu ju olemas enne, sa teed nagu sinna sama mängu sisse ka motorspordi. Mõtle, kui palju ägedad asju sa saaks nagu seal kombainima hakata. Et sul on nagu täpselt sama mäng, aga erineva juhitavusega või? Ei, sama mäng on, aga sa saad nagu mängu siseselt valida, mida sa seal mängus teed, et kas sa lähed nüüd seda funny tuuningut, mehikoteid ja ritsimist tegema või sõidad ala nagu seal mingi kordi saare peale, sõidad nagu mingisugusele kordi teise kohta, kus sa saad siis päris elu radu ja neid asju sõita. Et miks kaks mängu? Täpselt sama moodi, täpselt sama taata teinud kerinud. Ma näen hästi palju probleeme, aga mitte ühtegi lahendust. Ei, mõte on isenesest hea, et ses mõttes, et ma arvan, et siuke kolmanda klassi loomingulise ülesande puhul saaks siuke neli pluss. Aga seda võiks ju kombineerida muudegi mängude puhul, ala, et... Battlefield on sul vahepeal. Ei, sul on nagu näiteks see Marvel Spider-Man on ju, aga samal ajal, kuna sul on nii suur avatud lind, teed GTA-ga sinna. Sõidad autoga tänavate peal. Igal juhul Motorsport 7, ma väga ootan, et sa ostaksid seda, sest ma tahaks sinuga mitmikmängu koos mängida. Tore, ma ostan selle. Kirjuta mulle Messenger, ma ostan seda nagu täna. Nagu kõimine kord. Ma võin täna. Sa ei kirjutanud, ma ei ostnud. Ei, ma kirjutasin, sa ei ostnud. Aga kirjutasid õhtu. Aga seal mulle meeldib see, et sinna mängu tegelikult, kui sa räägid, et Horizonis on nagu hästi palju raha sisse pandud, et jah, on, olen nõus, aga ka seal Motorsport 7 on mingisuguseid täiesti ebavajalik asju, kuhu on tähelepanu pööratud. Näiteks see, et kui sa avad mingisuguse uue kaardi või nagu aala mingi ringraja või nagu mingisuguse võistlus stiili, siis sul näiteks Ken Block loeb mingid voiceoverid see, peale. See on ju tulnud tegelikult sellest, kui me eksi Motorsport 4-st või, kus nad tegid Top Geariga seda koostööd nad seda stiili on jäävad siia maani ja, on nagu... et tutvustus ja tegelikult on autodega sama ja, täpselt, ostad mingi auto enne, siis toimub see nagu tutvustus seal Motorsport 7 on nagu väga hea mäng see on siililige selge no. Aga ma ütlen mingid asjad, kas seal ei olnud seal olid Ma pean mängima, et meelde tuletada. Ma olen seda praegu puldiga mänginud, ma tahan seda rooliga mängida. Aga mängi? Pean roolikappist välja otsima. Mis tuletan meelda, ma pean enda kuvita, kas PS5 pult töötab seal nende. Arvutiga või? Ei, no mingi... Proovi järgi. Ei, kus juures PS5 pult NBA-ga ei töötanud arvutiga. Seda ma proovisin. Rämps. Äkki seal mingi eraldi, mingi programm tehtu, kus Uurisin sa saad... Uurisin selle ajal ei olnud veel. Okei. Sul ei ole see PlayStation 5 nii värske ju. Sinu kuule. Omaga tegin. Minu omaga või? Seletame pärast selle PlayStation 5 juttu. Ja teeme PlayStation 5 juttu siis, kui ma räägin NBA-st. Tavai. Aga mina vist olen nüüd oma mängu. Räägi siis NBA-st. Ma veel räägin vahepeal korraks enda lubadustest sellest, kui ma siin eelmine kord käisin. Ma ütlesin, ma mängin Forza Horizon 5 tuleku, nii ma mängin ainult Cyberpunk 2077. Ja siis ma... Miks sa juksid lubadusi annad? See mulle meeldib see. Täna vist tuli update välja või kohe tuleb, eile tuli ka see update juudis 1.3, aga nüüd ma tänaseks, me eelmine kord käisin mingi 4 nädalat tagasi äkki, et tänaseks ma olen ta kõigi kolme karakteriga läbi teinud, ehk selle kolme veisiga kõigi kolmega kõik skillid põhja teinud, kõik vist nagu said ei ole kõige ära teinud, et aga no seal mida kõuti ole, aga mulle meeldib. Ikkagi ma ei saa aru täiesti nagu mina muidugi hüppasin natuke hilja selle parda peale enne, aga mina ei saa aru, miks ta nii palju kuuma sain, me rääksime sest eelmine kordi aga nagu kui jätta kõrvale kõik lubadused ja vaadata mängu ainult mänguna siis ta on hea mängi noored ta on okei jah mul käsin just paar päeva tagasi kontoris Cyberpunki särk seljas Ja siis liftis küsiti mu käest, et noh, et kas siis on nii halb mäng või? Ja siis ma ütlesin, et noh, et kas see, kui lubatakse või kui oodatakse maailma parimat mängu ja kui ta ei ole maailma parim mäng, kas siis teeb selles kohe ilgelt halva mängu?
No jah, okei, seal on aga nii palju need vigu olnud, mis puudutab nagu kommentiivselt turunduslikku tööd, arenduslikku tööd ja kõik käin, et aga no lihtsalt ma ütlen, et vaakumismänguna seda, siis ta on okei ja hea mäng, mida mulle meeldib mängida. Mina nagu eelmikord tõin paralleeli vist veits nagu Fallout 4, aga mis kõigile meeldib, kuna ta ei olnud enam Fallout 0 nii tugev mäng, aga ta on ajaviitena ja sellise, noh, minu mängustiiliga mulle ta meeldib ta ikkagi. Ja siis ma mängisin Ascenti. The Ascent. Küberpungi teemadel jätkates. Mm-hmm. On see hea või? Mulle ta meeldis selle ajani, kui millega pärast me mängisime kohe koopis, venega panime mõlemad, et siis kui tuleb, panime wishlisti, tuli ja ossime ära ja hakkasime mängima ja siis mingi teise nagu selle main Ossite. Story teise main story kui sa pead sinna alla baari minema mingi kõrredi bounty hunter või kes seal on, annab sulle mingi missiooni siis mul mängisime koopis mina vist tegin hostis mängu siis vend jäi sinna vestlusesse kinni nagu mingi bugi tõttu et tema näeb sealt vestlusest välja ei saanud üks kõik, mis ma tegin siis ma ütlesin, et okei, ma lähen räägin nagu uuesti siis vennal viskas mängust välja tuli joinis uuesti ja mina jäin vestlusesse kinni ja ühesõnaga, siis me läksime tegema närvi ühesõnaga ja siis et panin selle hosti kinni panin uuesti, saime mängida, mängisime ja noh, see, mis te üleelme kordust rääkisite, et suht sama et mingisugused nagu mängumehaanilised on, aga see liikumine veits puine ikkagi ja aga noh, ta on väga mängi hea, aga noh kuidas seal see co-op osa lahendatud on? Ma just mõtlen, et kuna ma otsin co-op mänge, et kuidas see et nagu mängiks üksi, aga kahekesti just, ei no ta on jah ta on, ma, aitäks no, selle co-op ma ei ole päris, ma ei, selles mõttes mingis osas nagu üks asja, mis mulle ei meeldi, meil ei nagu suuresti mulje või me ei saanud aru täpselt päriselt et ta on hästi nagu Diablo siis kolmelik mm-hmm. et sarnane minu mõelest, et ta no, samamoodi jooksid ringi, aga sa saad üksteisest kaugel minna kui Diablo kolmes et seal Diablo kolmes, et Xboxi peal vähemalt ei saanud. Konsooli peal ei saa, ja, sest konsooli peal sa mängid ühe ekraani peal. No, jah. Ja, aga arvuti peal... Ei, sa võid konsooli peal ka. Ah, jah, just. Ja siis, mis mind... Ma ei saanud sellest nagu itemite droppimist aru, et samad itemid droppivad kogu aeg. Itemite droppimisest. ei, nüüd või... ma ei saa aru, no. Ja, me ka ei saa aru. Mõlemale kukuvad kogu aeg samad asjad või? Sa mängisid seda? Ei, ma mängisin üksi ainult. Vaata, mis itemite droppivad? See on vaata, itemideni droppivad enne. See on nagu see sama. Mängisin oma onu pojaga, kes oli tollel ajal äkki 4-aastane. Siis näes, said ju Akivimendi. Mul on mida? Akivimend, no. Mul on nagu, mis asi? Akivimend! Oi, blin. Achievementi sain. Said või? No, nii ta ütles mulle. Okei, ühesõnaga. Itemid droppivad, saad aru. Tapata venna ära, item droppib enne. Ja siis aga ma ei saanud jah, sellest päris hästi aru, et kas mõlemad saavad nagu sama asja iga kord või? Et nagu see ja kui tema korjab üles midagi, siis tuleb minu inventorisse ka nagu et see kõlab kuidagi nõmedalt no jah, just vaata, Diablos oli äge see, et sul nagu erinevad asjad kukkusid ja siis sa nagu, sa ei näinud teise asju et seal oli jah, see nagu häiris, et kohe algusest peale aga muidu, ei noh, see maailm oli üliägene See maailm on väga ägedalt tehtud, see mulle meeldis. Okei. Okay. Ja selles mõttes, ja siis ma jätkasin enda, võib öelda, kas Watch Dogs Legion on Cyberpunk päris? No vist nimetasid küll seda nii. I guess. Semi. Veits. Cyberpunk-lik. Kuna ma lubasin, et kuna ise endale lubasin. Mm-hmm. Ehk kui ta normaal sinna peale kukub, siis ma ta mängida seda. Huvitavad lubadused sul. Ja mulle meeldib, et nagu see me seeria on nagu üli igav algusest peale ja iga kord ta läheb nagu 0,4% paremaks ta läheb nagu hästi tasakis, ärme palju tee muudame mängu ära, aga noh ta on ikkagi noh see on see sama nagu Assassin's Creed on Assassin's Creed sama ta miks sa seda mängisid? Mis ma tahtsin aga miks sa tahtsid? Nagu, selle mängu puhul on küll see nagu see miks küsimus lihtsalt No üldiselt mulle meeldin, et avata maailm tühja panemised. Ja ka selle on nagu see tühja, terve mäng ongi suur tühja panemine. Ma näetan, kui ma seda mängis, mulle kõige rohkem meeldis see jalgpalliga kõksimine. Ära spoili, ma ei ole jõudnud. Siis täna peal leiad jalgpallile, et kõksid sellega. Ah,
Aga mina ei tea, see kuidagi, kuna ma seal lainel olin ja siis ta oli mingi 19 eurot kuskil, siis ma tahtsin ära proovida. Aga selle mängu puhul minu mõttes kas siis viimane DLC öeldi, et just on väga tuli. Hea? Et see pidi väga, väga hea olema. See on nagu põhimõtteliselt parem. Seal on see, kuidati maailma kõige tuimem tegelane tagasi, mis tuli Aiden Pierce. No, tal on habe vist see kord või? Ma ei tea, juba seal, on mäng, seal mängusisesel sellel reklaamile, mis menüüs on, seal on tal see maski ees, ma ei tea. Hmm. Steinile kohe meeldib, kui habe on vaata. Ei, no, ei, ma lihtsalt... Aga selle mängu, Watch Dogs Legioni puhul, ma, no, kõik tundus nii hea. Ja lihtsalt mängis on siuke. Mm-hmm. Vaata, no, ma üritan... Suht, jah. Ei, noh, jah. Ma põhimõtteliselt nõus, et sa on esimese tunniga saad aru, mis see mäng on. Mm-hmm. Ja sa saad aru, et see on sama, mis sa said aru Watch Dogs 2-ga esimese tunniga. Ja sama, ja mis sa saad aru Watch Dogs 1-ga. Aga no, ma ei tea, mulle tegelikult see nagu see karakter, no, see, kui sul on nagu see... mis selle asja? Spermadeath on peale enne. Mm-hmm. Spermadeath. Spermadeath, jah. Mm-hmm. Tuled näkku, jah. Siis tegelikult on nagu selles mõttes natukene äge, et alguses kohe, et mingi üks esimestest karakteritest, kes vaat alguses saada, enne kolm tükki vist oli, siis temast nagu investeerid aega mingil kujul, mm-hmm. et vaata, et noh, mõke ta on ja nagu õpid tunnma, mis kõradi mõke aktsent tal on, kõradi mingi Harald Rudolf oli seal enne. Ja siis nagu tüüpsab lihtsalt nagu kuuli enne. Ja siis nagu Mulle nagu end ümle, aga veitsen igatsema ka, et see on tegelikult tehtud. Ma mõtlen nagu selle peale, et kogu see süsteem, see tegelaste nagu kaasamine ja siis nagu nendega suhestumine, nagu sa räägid, see tunnu õppimine, ja, et tegelikult see on nagu jummala lahe. Ja mõtle, kui sa selle sama süsteemi kasutaks hea mängu puhul, et see võiks nagu täiega tuus olla. Jah, ei, aga ma ei tea. Ma arvan, et ma veel veits mängin seda. Ja siis ma võtsin ette siukse tutika mängu, need on siis arvuti mängud veel. Oi, jumal auto. Nagu GTA 5, aga... Väike indie mäng, tundmatu mäng. Arvuti, aga ma proovisin esimest korda ära RP serveri. Mängisin online'is RP serveris. Nii. Nee. Okay. Keda sa mängisid? Keda sa kehastasid? Hank Shelbyt. Mm. Mis meest oli? Vigastusega ex-võm mm. kes nüüd oli relvapoe müüja aga selles mõttes, et siis ma siin aru, et vahel nagu taustaks vaata nüüd RP stream, et päris jagad venad vitsid jumala palju vaeva tegelikult näha selge, et ja servid, ja ma võtsin, et ma tahtsingi text-based just enne, et vist need palju ei ole, aga see GTA World on nagu ainult text-based Mm-hmm. Ja see on väga hästi lahendatud, on väga põhjalik, 1500 server, no alla 700 me ei ole nagu inimesi seal sees veel näinud. Ja... On nüüd kõik korraga siis ja. 700 inimest või? Ja okay. No seal vaata selles, NPC-sid ei ole nagu üldse. Okei, okay, okei. Okay. Et mõndas servid on sellel üldse, et kõik mm-hmm. nagu 700 on seal matses. Aga siis ma siin nagu aru sellest, et tegelikult ropp, kui palju sinna nagu aega läheb, et seal nagu normaalselt asju nagu teha ja korraldama hakata enne. Et noh, miks ma text-based tahtsin seda on, et kui ma nagu mingi voice'iga teeks, siis oleks see, et vahepeal enda, easy, teisest toast sisse mingi veltsein hakkab karjuma sinna, siis mul kogu RP kõradi on pärises. Aga text-based'iga selle vea ma leidsin, et ma millaliseerin, aga siis ma avastin, et sinna ikka ropult aega vaja ja siis ma ei tea, kas ma viitsin enam nii palju aega raisata. Ago, kes natuke kuulnud, kuidas ta seda mängib, et ongi, et on need 8-tunnised tsüklid on ja kus yeah. sa seda mängid ja siis sul on ka selle 8 tunni, et kus sa oled mõttes 8 tundi ära mängin, ka siis nagu peale seda, et ta vist suutis nagu mingi vangi valluriks, siis ta peab mingi uusi kadette koolitama, see on nagu selle 8 tunni välisel ajal, kus ta siis mingi sinune kuskil mingi Discordi kanalis nagu õpetab neid. Nagu mingi... Kõlab rits, liiga rits. Oh, et nagu jah, väga lahe GTA 5 tore mäng, aga nagu maailmas on veel mänge. Ei, ta on üli põhjalik eriti nagu need RP serverid. Kõrred see application process oli juba siuke, et kaks korda kuksin läbi kolmandal korral, kirjutasin nagu Discord, et kuulge, mis vastasin ja niimoodi, mis toimub. Oh, laske sisse lihtsalt. Ja, aga ei, muidu, tegelikult on nagu hästi tehtud, hästi stabiilne server ja nagu nähakse nagu vaeva ja seal on nagu päris põhjalik kõik. Tahaks näha neid inimesi, kes käivad nagu tööl, siis lähevad peale tööd koju ja mõtlevad, tahaks nagu GTA serveris kredi veel tööd teha. Just. Kus te poes istuda. Jaa, lihtsalt tahaks olla poemüü.
Ei, see põhimõi ja oli okei. Aga see on nagu tuus, mida tegelikult see... Et okei, 2K on nii rahaahne nagu ta on, ainu, aga et nad on suutnud selle mängu luua selliseks, et see võimaldab siukest asja. See on ülituus, jah. See lihtsalt see ainuksi selle fakti pärast ma olen uske ette kuu ostma. Ta ikka, noh, kunagi. Kunagi. Aga ei, no ikkagi, no, ja samas on see sama ainu, et kui hea see mäng välja näeb. Mhm. Tegelikult, see Legion nagu tahab väga palju nagu arvuti jõudlust tegelikult, et jah, ta näeb vihmas äge välja ja nii edasi, aga kui sa lähed nagu arvestades ajavahemikku GTA 5-ga, sa lähed nagu Legioni pealt, mis on sisulist uus mäng ikkagi jutumärkides. Või ise, lähed tagasi retromängu peale. Lähed mingi GTA 5 peale, mis on 10 aastat vana mäng varsti ja sul ei ole nagu siin häiri miski. Et see näeb nii hea välja ikka veel. Ma, kui mul vahepeal masinasse 2080 super oli, siis ma katsetasin nende graafikamoodidega, et nagu mine metsa, kui ilusaks selle mängu veel teha saab. See on jõhker lihtsalt. Ja sellega siis said PC mängud otsa ja siis ma esiteks ma tahaks rääkida PlayStation 5-est. Aga palun. Et... kui ma eelme kord rääksin PlayStation 5-est, ma olin üsna nagu neh. Siis kui mul Andri PlayStation 5 oli... Kas see oli üks põhjustest? Ei, see on sellega... Ma arvan, et see minu lõhn oli küll. Ei olnud, vaata. Siis ma ei teagi, millest see on mingi kõrred jaladeadlik värk võibolla. Ja siis meil Andri otsakab täpsustada, siis levelile tehti sõike tore ettepanek, et me saime ühe hea hinnaga, tähendab, ütleme turuhinnast alla poole mõeldud tegeliku hinnaga. Me saime selle tegeliku hinnaga konsooli. Tegeliku hinnaga saime konsooli mulle. Ja siis ma, mul hakkas kuidagi rohkem meeldima, see puldi osa oli nagu sul eelmkordist õigus, et ikka Andril on seal normaalselt krõpsud üle käinud, et see uus pult on ikka parem. Krõpsud üle käinud? No ma ütlesin, et see pult oli kuidagi odav vaata sinu oma tundus, aga uus pult oli nagu parem. Enam ei tundu nii odav. Sama pult, PlayStation. Aga mina ei ole kasutanud seda pulti praktiliselt, sina tegid odavaks. No mille päris on? ja siis... Mõttes, et minu oma ära kasutada, siis enda luua. Teine hästi positiivne üllatus oli see, et digital näeb normaalne sümmeetriline välja. Mm. Sellega mulle nõus ja see plaadilugajaga on nagu, miks te ei tehti? Kasvajane. Õlle kõhuga konsool. No kuskil on vaja panna ju. Ja? Paned sisse, mitte külje peale. Taha? Näiteks. Miks see võiks taha panna? Taha on väga tore panna. Ma ei saa aru, miks asju nii keeruliseks saada. Minu mõnes ka, nagu on kaks varianti, okei, kolm varianti, kuhu panna ikka pannaks nagu neljandasse kohta külja peale. No see on, et loomariik näitab ette, kui sest käivad ikka, nagu ei saa aru, no. Kõrdi jaapanlased. Okei. Ja seal ma siis olen mänginud NBA 2K21. Milline üllatus? Jah. Mulle meeldib, seal jällegi põhiline oli see, et taaksime vennaga nüüd Playcari peal ka tegema enne seda pikaajalist tooaega, mis meil juba kestab NBA 2K7-st või? Ja siis kuna see mäng laadis, päris suured mängud laadis alla, siis ma tegin vist esimest korda tutoriali läbi nagu NBA videomängus. Mhm. Ja siis ma vaatasin, kaks päris ägedat asja on, et mingi paar asja õppisin ära, mida siis, et challenge calli saab ka teha siis seda, et sa ühe korra mängu jooksule enne, mis paar aast tagasi NBA-sse võeti, kui vile on, siis sa saad öelda, et kuulge palun vaadake üle, et minu võrrest ei olnud viga enne. Ja siis mingi, et läksin venna juurde ja seal on meil nagu arvuti see versioon aasta vana sellest mängust. Ma ütlesin, huvitav, kas siin saab ka. Ja siis see ka just oli välja, et me oleme suht nagu mingi neli NBA-d mängin, tegelikult on seda kogu aeg saanud teha, aga me ei ole kunagi tutorialit läbi teinud. Ja siis see on vastus küsimusele, miks iga mängu alguses tutorial on? No tegelikult seal mängu alguses ei ole tutoriali. Selles mõttes, kui me näiteks ei oleks alla laadimise ajal seda mängu avanud, vaata seda nagu ready to play teinud, siis ta läheb mängu sisse ja sa saad lihtsalt kuskil featureid alle ära peidetud. See on see, et sul nagu ei olegi mängu, see on mitte midagi muud võimalik teha, kui lihtsalt tutorial. Jah, tutorial, põhimõtteliselt. Põmpst! Sten, mida sa oled teinud? Ma lõpetasin mängu, mille ma alustasin 2018 jaanuar võib-olla 2017 detsember. Ace Attorney, või tähendab Apollo Justice, kool on Ace Attorney. See on siis Ace Attorney seeria. Neljas episood.
ja see on nüüd läbi. Oli hea lõpp. Täitsa tore. Selles mõttes, et nii-öelda pika vinnaga on suhteliselt raske mängida, sellepärast, et seal on neli erinevat case'i, see on siis nii-öelda detektiivi mäng, kuigi sa oled kehastud advokaadiks. Aga miski pärast käid mööda kõrdi neid sündmuskohte ringi ja kogu tasitõnidid. Aga hästi, hästi raske on hea mängida niimoodi mitme aasta vältel, sellepärast, et neljas ja viimane see kohtuasi oli seotud esimesega ja mul pole absoluutselt ühtegi mälestus, mis see esimene kohtuasi oli. Aga muidu oli tore. Apollo Justice on siuke tore karakter ka. Meeldis nagu rohkem kui Phoenix Wright ise. Mis sa selle Sandri kohta ütleks? Ta on... Kuidas mina ei tea, keerulisem visual novel äkki või? Okei. Sest on selles mõttes, et hästi palju seda lugemist ja tekstiläbing lõpsimist on. Aga sa saad nagu aega ajalt mingit... Mille mängid seda? 3DS-i. Aga saad aega ajalt nagu neid... Tundustab siis juba 3DS-i mäng olevad. Taustasid kõreti uurida ja sealt asju leida. Ei, ma mõtlesin just seda, et jah, et see vaata, kui sul ongi nagu sellised, kui sul nagu üli keskendamist vaja selle jaoks nagu handheldid jumal head, on, et sa istud, kui teite istud arvutis, loed seal mingi sellest kõrad ja neljadega õppa, et see võib päris keeruline. Ei, no sul on lihtsalt, et arvuti puhul sul on võimalus oma seda tähelepanu ära hajutada. Ala, mis mobiilis tõjub, ala, mis nagu alt tääb kiiret. No just ongi see mingi handheld, et nagu... Sul on käed täis juba. Jah, kui sa sõidad bussiga Tallinnast Vilniusesse, kui sa mobiili akku juba on tühjaks saanud, siis sa nagu võtad selle välja. Mitte, et ma tahaks kuidagi seda maha teha, et eks igal ühel oma, aga jah, kuidagi... Mina ei näe elu sees ennast süksid mänge mängimas. Ma ei tea, no eks kõike peagi olema kõigile. No ei, ma tean, et tegelikult kui ma viitsiks süveneda, mulle meeldiks. Aga kui sina juba, kes siuksid mänge mängib, noh, ütleme, sa on otsimalt 100% rohkem kui mina enne, siis see võtab see nagu 2007 detsembrist alates aega, siis ma mängiks nagu reaalselt 12 aastat seda mängu ära. Selles mõttes, et need esimesed kolm Ace Attorney mängu, need läksid tunduvalt kiirimini. Ma ei tea, miks see neljanda puhul see paus niivõrd suur sisse tuli. Äkki selle pärast vahepeal tuli Nintendo Switch välja. Ja võibolla, seal tuli igasugused asjad tuli vahepeal välja. Konstantselt uusi mänge. Ja teine asi, mida mängisin, oli One Piece Pirate Warriors 4, mis on samuti mäng, mis ilmus kunagi varem, mitte selle aastal, võibolla mullu. See on nii-öelda Muso Sandri mäng. Muso Sandri on siis see, kus sul on üks tüüp ja siis sa taod ära mingi 1000 tüüpi samal ajal. Annab kõigele molli. Annab kõigele molli lihtsalt, jah. Kõlab nagu reed õhtu Viljandis. Ma ei tea, kas reed õhtul võib Viljandis kohata mingid 2000 piraati. Väidetavalt kunagi sai Viljandi järvest laevaga Pärnusse sõitanud, miks mitte. Ja seal kredi, mis on Viljandist jookseb läbi valuoja, kus mille ääres tehti hukkamisi. Tehti või? Jah. Sealt see nimi tuligi. Aga ma ei tea, kas see nagu valuoja on nagu pikem ka mitte ainult Viljandis, et äkki nagu need hukkamised tehti mujal. Ja siis see veri jooks lõpuks. Valuoja on ju org. No. Kus jookseb soja läbi ja see jookseb Viljandi järve. No jah. Nagu seal Viljandis ka veel jookseb seda. Okei. Okay. Tunna oma kodulinna. Aitäh, meil on Tallinnas. Jah. Sellist olid kui mängud. Nende koht on äärmiselt vähe öelda sellepärast, et mõlemad on jõhkrat lihtsakoelised asjad. Mis äärmed on mängid? Ma ei tea, lõpetan selle Pirate Warriors 4 ära tõenäoliselt. Ja siis võtan ette veel ühe mängu, mida ma olen varem mänginud. Mis ma arvan, võtta võtstoksi. ma mängin Ghost of Tsushimat sel siis. See Iki expansion tuleb välja. Täega, olen see mainud... tuleb ju reedel välja. Ja. Tahaks mingit mängu, mis tuleks PS5 peale, mis mind ülimalt kõnetaks. Sa pole leidnud veel seda, jah? Ei. Äkki sa pole otsinud? Olen. Mis sa oled mänginud PlayStation 5 peale loenud ette? No, need mängu, mis seal on? NBA. NBA oleb mänginud. Astrobot. Spider-Manid, Astroboti mängisin. Mõlemad Spider-Mani. Kontrolli. Okei, Gran Turismo ei ole Ghost of Tsushima. Ma arvan, et Ghost of Tsushima mulle meeldiks, nii palju kui ma olen kuulnud ja vaadanud, ma ei viitsiks seda pikalt mängida. Ma ei tea. Jah,
Ma ei tea, mulle oli ka nagu negatiivsemalt meelestatud selle suhtes Ghost of Tsushima, aga nagu see on nagu siuke asi, et ta on nagu hea, et on selline best of Assassin's Creedidest, aga ta on kuidagi ägedam. Kõik Valhallat olen mänginud. No see jätame Ubisoft asjad sinna, kus nad peaksid olema. Kus? Koti põhjas. Ei, aga... No jah. Ma ei tea, võibolla tõesti peaks proovima Tsushima. Tsushima. Horizon Zero Dawn 2 Tsushima, võiks olla küll siuke mäng. Sest üks oli aga... Mis siin ma arvan... Aga see tuleb järgmine aasta alles enne. Kõvatama. No Horizon oli ka kõrdi best of Assassin's Creed. Ei olnud. No oli ikka küll, no ikka suhteliselt oli. See oli minu aasta mäng. See oli lihtsalt robotid. See oli minu aasta näinud neid videod, kus võrreldakse Zeldat ja Horizonit ja kuidas Zelda tõmbab peaaegu igas asjas Horizonile koti päeva. Mida seal võrreldakse, oled nagu neid tegelisi? Kas muru läheb põlema? GTA's läks juba muru põlema. Far Cry 3 läks. Jah. Far Cry 2 ka. Ja miks peaks? Sest muru põleb. Äkki seal on robotid... Robot muru. Ei. Robot muru ei põle. Jah. 5G möllab. Jah. Igast asja võib juhtuda, aga minna, nagu see muru põlemine nagu ei ole peamine takistus selliste mängude juures, kui ma aus olen. See on esimene asi, mis tuleks ära testida. Aga ma mõtlesin, tead, mis ma mõtlesin, et ma proovin, et God of War peaks ära lõpetama. Sest tegelikult mulle väga meeldis, see mängis tuli mingi muud asja vahele. Aga kas ta on nagu ilusam välja ka PS5 pealt, kuigi tuli väga äga mängu. Kas ta mingit update ei saanud? God of War. Mutta sellega seoses, kui te rääkisite nagu nendest parematest Assassin's Creedist, mu elukaaslane mängis eile esimest korda Witcher 3. Ja siis ta ei saanud sellest alguslevelist edasi, ta suri seal ära kogu aeg. Ja siis ta ütles, et... Treeningust või? Ei, treeningust, vaata, seal treeningust lähed sinna sellesse esimesse sinna kitsasse maailma, mis ei olevat tavatud maailma, et on see kitsas maailm. Ja ta ei saanud sealt edasi ja siis tal oligi see teema, et ütles, et need mängud on nagu nii keerulised. Ja selles mõttes, et kuidagi... Ma hakkasin nagu kohe mõtlema, et mul tegelikult on ju Horizon Zero Dawn arvuti peal, et seda võiks ju tegelikult talle nagu mängida anda. Aga siis ma sain aru, et tegelikult vist võiks vahepeal mingit lihtsamaid mänge natuke proovida. Mario Kart. God of War sai jah mingi PS5 update. 60 FPS ja mingit kõrgemad resood. Mina arvan, et mina... Aga kui ta mul on PS4 lastet, siis ma laen ta sealt alla ja siis ma saan... Sa laed PlayStation 5 versiooni alla lihtsalt poistada. Ei, ma arvan, et ei ole eraldi versioon. Ei, no eraldi versioon ei ole, aga nagu see patch on ikka viimane asi. Saab aru, et ta on PlayStation 5, millal mängin laab selle patchi alla. Okei. Sest vaata mingisugust mängudega on see, et sa pead eraldi laadama. Eraldi, ja siis ma tean, et mingi... Aga need on tõesti erinevad mänguversioonid ka, nagu mulle on aru see. Call of Duty ka näiteks ja FIFA, aga mul oli ka see teema, et ma mängin... Ma ei ole saanud aru, sest mis teema sellega on, sellepärast, et siis kui sinu oma mul oli, siis ma ütlesin, et okei, ma tahan nüüd proovida mingit ägedat nagu PS5 mängu, mis nagu hea välja oleks. Siis ma nagu otsisin, ulutki teeti välimuselt just PS5 peale seda Valhalla PS5 versioon, siis ma otsisin selle. Ja no mul ei täpselt 2 sekundit puudu nagu, et igaks juks kontrollin üle, kas on ikka õige versioon oleks peaaegu PS4 oma astnud. Et kui keeruline saab see olla, et PS5 library storyst nad ära võtta. Neil alguses oli üldse totaalne kaos. Kuskil üleval oli näha. Välja, et sul ju see, et mis nagu üks asja see koos mängimine on ja teine asja siis oli see share screen või share play, vaata see funksioon. Eks siis, et näiteks, et sa ei saanud PlayStation 4 ka PlayStation 5 mängupilti küsida. Ja mingid täiesti mingid X asjad, et nagu... Aga seal on, ega seal on näha ju ka seda, et ega tegelikult, rämedalt käib pinde vahel, ma ei ole leinud, et kuidas nagu library'd asju nagu korrastada, et mul ei oleks selle homescreenil kõike neid mänge kohe järjest, sest tavaliselt ma panin kataloogi ära, et mulle meeldib, kui mul on puhas homescreen ja neid ei saa teha normaalselt, siis mis mind rämedalt veel häiris... Kuidas sa kataloogi koostasid? Mis sa panid ühte? Mis alusel? Mulle olid seal appid näiteks. Kõik need 3 appi, jah? 2. Kelleks sa võid pead? Netflix ja Spotify. Ei, kui see NBA Game Time oli ka. Ja siis teises olid mängud. Võidan, et seal reaas nii kohad. Ma ei tea. Ma mõtlesin, et oligi midagi siuke põhja panema. Siia ma panen enda third person mängud, siia panen FPS-id, siia sportikad. Mängud, mis võtavad sellega, mis palju tal seda
vaba ruumi, seal on 750 giga ja 150 giga meil mängeid. Kas kataloogis on üks mäng? Ühes kataloogis on Warzone ja teis kataloogis on ülejäänud kaks mäng. Kaks indikat. Ja siis mind häiris ka see, et vaata, algusest ei olnud, mingit oli see, et sa said ka PS5 mingid mänge mängida PS4 peal. Enne. Mingi... Ei, see oli see, mingi... ei, vastupidi oli, sa said ju PlayStation 4 mänge mängida PlayStation 5. Ei, see PS 4 peal oli mingi share teema oli. Ei, ja okay. siis tuli see uudis, et see uus NBA 2K, noh, praegu on paraleelselt nagu eelmise generatsiooni üleminek, kus on kahte tüüpi NBA 2K tainne. Arvuti peal vanad konsoolid plus siis uued konsoolid tainne. Ja siis see uute konsoolid oma väidetavalt tuli ka vanadele, sest visuaalselt ei ole nii erinev, et see vanad saavad nii-öelda PS4 saab ka siis seda nii-öelda uue generatsiooni NBA-t. Ja siis ma mõtlesin, noh, väga hea, siis see tõttu arvatavasti tuli ka PS5 versioonile tuli PS4 puldi tugi, vaata, sest okay. sa ei saanud muidu mängida PS4 puldiga, aga ei tulnud. Ehk minu PS4 peal saad sa mängida uue generatsiooni NBA 2.21 PS4 puldiga, aga viie peal viie versiooni, mis on sisuliselt saab mängud ei saa. Seal oli, ja siis ma pidin uue puldi astma ka. Ma mäletan, kui ma FIFA turniiri kevadel korraldasin, seal oli see teema, et FIFA ka tavaversiooniga sa said ka PlayStation 5 mängu kaasa, aga mingi Ultimate Editioniga said ainult PlayStation 4 mängu kaasa. Hea, ja siis olid mingisugused tüübid, et nagu mingi mida perset, et ma nagu ossin kallima mängu ja ma ei saa nagu seda mängida PlayStation 5 peal. Eks siis mingi imelik teema on see, et seal kuidagi... Ja see on see sama nagu praegu meil kogu nende koroona reeglitega, et igaüks mõistab erinevalt. Mm-hmm. Aga see elu ongi tõlgendamise küsimus, ei peagi olema. Tõsi. Mis veel tõlgendamise küsimus on? Ma ei tea. Kindlasti ei ole tõlgendamise küsimus see, kes meid on otsustanud toetada, vajutades join-nuppu YouTube'is. Seda on teinud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X ja Medved42. Aitäh teile. Ja aitäh Henri, kes jätkuvad YouTube'is meile sisukordi teeb. Level1.ee, sealt võite võibolla kunagi leida Andri Vitsiri arv selle mobiilimängu artikli. Mul on kus sulle hästi palju tekste pooleli. Mm-hmm. YouTube'is on leitav varem mainitud Patroni stream, mida saab järgi vaadata. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Ghost of Tsushima Director's Cut PS4 ja PS5. Arietta of Spirits, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch ning kõigi poolt palavalt armastatud Madden NFL 22 PC, PlayStationid ja Xboxid. See siis 20. august. 24. augustil saate osta sellist asja nagu King's Bounty 2, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, I Expect You to Die 2, The Spy and the Liar VR-seadmetele. Hoa! Kõikidele konsoolidele ja PC-ile. Aliens Fireteam Elite tuleb välja. See on see kolme mängijaga third person mingi shooter. Mingi jura. Ei kõla väga nagu palju. PC, PlayStationid ja Xboxid, kõik see siis 24. augustil. Ning 25. jõuab meieni Psychonauts 2, PC, PlayStation 4, Xbox One, Behind the Frame PC, Marvel Future Revolution, Android ja iOS ning Rogue Spirit Steam Early Accessis. 25. august. Kas see less than 12 minutes, see on väljas nüüd? See oli 19 äkki või? Ma tean, et me rääkisime sellest eelmisel lihtsalt 12 minutes. Aga see oli eelmise saate nimekirjas. Seega 19. august, jah. Okay. Eks siis saate ilmumise päeval ilmub 12 minutes, mis on tunduvalt pikem kui ainult 12 minutit. See tundub tuus. See tundub tuus ja ma olen pikalt oodanud. Pean selle oma kuu mängu eelarve lõhke ja ma ostan selle ka. Okei. See tuleb Game Passiga. Jah, mul ei ole Game Passi. Hea kõne küll. Rääkides eelarvete lõhke ajamisest, siis võibolla teeb seda ka GTA, kui ta uuesti ilmub jälle. Täpsemalt siis GTA 3, GTA Vice City ja GTA San Andreas kogumik pakk
GTA 3 triloogia nii-öelda, mille remasterid väidetavalt ilmuvad sel sügisel. See on siis ilmselt GTA 5 mootori peale, ja? Jumal, mina ei tea, mis mootori peale nad panevad selle. Sest et nagu tegelikuses need mängud kõik on juba GTA 5 mootori peale erinevate moodidega tehtud. Mm. Ja need näevad väga head välja. Ja pigem mind ei huvita nagu see, et remasteri puhul see välja nägemine nii, aga mõike nagu kui palju sul mängumehaaniliselt muudetakse, tahaks, palju sul neid asju sinna sisse juurde pannakse, et kas sa saad, no vaatagi, üks asi, mida tegelikult viies ei ole, aga San Andreas on see jõusaali teema, ja saad ennast mingiks jõhkraks on paaliks teha või käid sööd enda burgerid, Paksuks. Palju nagu siukseid asju muudetakse need mängu siseselt. No, San Andreas, ei, see, väga. San Andreas ja mingi põhiteema oligi see, et käsid jõukas pumpamas. Tegelikult seal oli muidesse ka, see majuröövide ja värki. Et mind huvitab näiteks see, et kas GTA 3 lennukiga saab lennata. Kas Vice City's ikka uppad lampi ära või? Jah, need on need põhilised küsimused. No siuksed asjad, aga nad peavad enne mängu panema ja kui palju... No, selleks, kui nad lihtsalt teevad visuaalse remasteri, siis on mõtletav. No nad peavad ikka seda kontrollskeemi ka parandama, see oli ikka suht puine. Just. Kas Vice City helikopteri missioon on ikka nii halb kas, nagu oli? Kas nad võtavad selle välja? Siis see oli ramps, meeldis, see oli ramps ja San Andreas see lennuki missioon oli täpselt oli sama ramps. See RC lennuki. See oli kohutav. San Fierros. See oli fuck that, no. See on nagu, ma arvan, et tuleks teha mingisugune videoseeria, kui see remaster pakk tuleb just nendest nõmedadest missioonidest. Mm-hmm. Ja siis kes on halb levelistanud, see peab need mängima. Ehk iga, oota ka, kas kolmes ei olnud või? Häirivad, ei tule meelde. Kindlasti oli. Terve no, mäng. Seal San Andreases oli see lennuki oma, see oli Follow the Damned Rain. Mis veel oli? Midagi oli veel? See... CJ! Mida? Okei, ma proovisin seda rongi missiooni meelde tuletada. See on nii see, et seal pidi lihtsalt tega, ei no, see esimene kord tegid 4 korda enne kui aru said, et esimene kord kui mängisid, et sa pead natuke eemal olema, et pihta saaks tulistada. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja aga... siis oli, seal oli, ma ei mäleta, kas oli paak, siis oli see, kus sa kanepi põldu pidid vaata põletama. Mm-hmm. Sest seal oli ka mingi, et kui oli neid kõike, neid nagu ekraani pealt kadus see punane täpp ära, et see taim oleks just kui põletatud ja tegelikuses seda nagu visuaalset muudatust ei toimud selle elementile, siis ta ei lugenud, et see tehtud on, siis käisid põletsid 2 korda kõikene. Okei. Okay. Mina mäletan kõige tüütum San Andreas juurus oli see, kuidas ma vallutasin nagu kogu selle linna ära ja siis läksin minema sealt, siis pärast tagasi tulla, siis pidin uuesti seda tegema, kui ma tahtsin. Ja see oli see, kus siin koit pähedamata metsavideo. Ei, see no, kängide, no, kängide teema, territoorium. Aga see oli jumal äge mehaanika, mida tegelikult enam ei ole kuskil kasutatud, et sa nagu mingid sellises mängus pead nagu neid nagu alasid võitma üle. See oli äge, kuidas seda see alustada ka pidid seal vastast mingi viiele vennale vaata tina andma ja siis automaatselt algas see nagu alasõda. Alasõda. Mhm. Turf War. San Andreas ja Vice City mõlemad väga head. Ja aina, aga tegelikult me peaksime rääkima nagu elevandist toas ka selles osas, et kas tuleb ka hot coffee mood või ei tule. Elevandist toas. Siin me kõik lõpuks ometi. Me tahame nagu seda complete package. Just. Ma arvan, et see tuleb see... nagu kujundus tuleb ka enne, et sul tuleb GTA 3 siis tuleb parampoole Vice City keskele suurelt San Andreas, siis need tüübid seal peal ja siis tuleb plus hot coffee mood. Now included. Ma arvan, et nad nimetavad selle ümber ma arvan, et seal mingi see Jack Thompson mood on midagi siukest. Ilus. Jack Thompson oli see advokat, kes võitles GTA-ga. Okay. Ütles, et see on halb, see rikub inimeste mõistust. Aga ega siin väga muud ei olegi. Jääme ootama, kas ja kuidas ja millal ja... Pigem tuleb. Ma ei tea, ma pigem ei paneks ülikärged otsa samas, kui ta nagu visuaalselt on äge ja siis nagu uuesti ikka need läbi teha, aga seal on jah see oluline aga see, et oleks nagu need... nagu see põhine liikumine kõik see nagu nii kord tehtud, et selle ei oleks seda võimlust. Vaadates, kui hästi GTA 5 müüb, siis ma arvan, et need ka lihtsalt nii ostetakse nagu soojad. Ei, no, see on teine teema, no, pigem on see, kas nagu saad mingi naudingu saad ka või on lihtsalt mingi kõredi. Aga mõtle, kui sa saad sinna peale hakata tegema RP-sid.
päris Vice City RP. Ja siis on GTA 3 RP. See ja kõige olema on nagu see, et siis sa saad reaals, mitte sa ei vali nagu seda karakteri mudelit ühe korra ära, vaid sa valid karakteri mudeli ja siis saad ennast paksuks süüa jumala rahulikult. See näeb, et päris elus olla paks. Ja siis, kui mind mängus nooritakse, mind tegelikult ei koti, aga päris elus kotiks. Okay. Ja siis saad, kõik norivad sind, kuna RPS oled rõme fatso või ja siis nagu lähed, nüüd ma olen pumpan, siis pumpad oled kadunud nagu siinilt nagu mingi nädal aega enne, paad 8 tunni siit kõrati teemäevast ja siis tuled tagasi, no, hey, who's that guy? See on nagu see meem, vaata, kus see ilgelt musklist must tüüp läheb kuskile, kõrdi lööb restorani ukse lahti. Ma panen selle saates mainitud alla. Tuli mingisugune Rockiga film meelde, kus küsiti, et mida sa tegid, et sa nii suur oled. Ma tegin ainult ühte asja. Noh, mis on 20 aastat 12 tundi päevast trenni. Okei. Okay. Oh, kolleksioon jõuaks igale konsoolile seal hulgas ka Switchile, mis tähendaks, et see oleks siis esimene third person GTA Nintendo platformil. Üldse küsimus. Lõpuks. Üldse. Nintendo peal oli ju see Chinatown Wars. Chinatown Wars oli ja siis Game Boy Advance peal oli ka vist GTA Advance äkki või? Eraldi lausa. Chinatown Wars mujal ei ilmunud või? PSP peal oli ka. Okei. Ta olid tuusad täitsa. PSP. Jah. Ja kas ta äkki või jõudnud isegi mobiilile? Hiljem. Kui avata märgi. Tõsi, mobiili peal on kõik need mängud juba nüüd saaks ju. Jah. On küll, jah. iOS, Android. Votsis saab öelda ka selle kohta, et Dr. Disrespect, tuntud streamer, kes möödunud suvel Twitchist bänni sai ja keegi ei tea miks, hakkab mängustuudiot looma. Nee, lähme tõsi. Kus üles ma mõtlesin selle uudiste peale, et tõi ju välja selle, või seal toidi välja see punkt, et sa hakkab nöelda mingit influenceritega koos toimuma asi. Ja tegelikult, kui me jõuame nagu selle, et jah, sisuturundus videomängudes on väga teema, aga ta ei ole nii teema kui näiteks Instagramis või sellistes kohtades. Ja kui sa võtad ka ala näiteks nagu Dr. Disrespecti suguse tüübi, kelle on siuk jälgijaskond ja sa paned tema selle mõjuvõimu tegema mängudest sisu turundust, nagu mängudest sees konkreetselt, see võib tegelikult nagu siuke 21. sajandi väga tugev turundus platvormiks saada sellise kujul. Ma eeldan, et teevad siuksid keskpäraseid FPS mänge. Nad tahaksid teha. Suva. See on täitsa suva. Praegu siin naerame, siis tulebki mingi 21. sajandi kõige edukam mängustuudio lõpuks. Jaa. Ega tal on 79 aastat veel minna, et jõuab teha küll. Isasi kui kaua teda täpselt on, aga... Nee, suva. No, veel on. Meist ei pea olema selle jaoks, et mängustuudio oleks edukas. Jah. Väga optimistlik. Tõenäoliselt tahavad nad teha sellist, enam-vähem sellist mängu nagu on Call of Duty, rääkides Call of Dutyst. Samasugust nagu mängustuudia kultuuri nagu. Tõenäoliselt ka enam-vähem samasugust mängustuudia kultuuri nagu Activision Blizzardis, võigim nüüd Blizzardis. Eks juusis Activisionis ka. Aga selle aastane Call of Duty on nüüd ametlikult välja kuulutatud, see on Call of Duty Vanguard esimene teaser on nähtud, mitte midagi ütlev peale selle, et see toimub teises maailmasõjas, mis oli juba ka varem lekkinud. Ja 19. august on see päev, mil toimub ametlik reveal Warzone'is. Mis päeval? Warzone'is 19. august. Mängus sees. Mängus sees, jah. Kas Warzone on tasuta või? Warzone on tasuta, jah. Battle of Verdansk on selle sündmuse nimi. Ja siis üks leke oli siin, mis väites, et PlayStationi peal saab juba 27-29 august alfat mängida, 10-12 september PlayStationi peetat mängida ja siis
16-20 september on kõikide platvormidel avatud beta ja väidetavalt ilmub 5. novembril. Arendaja on Sledgehammer Games, kes tegi ka World War 2 Call of Duty, mitte nagu see sündmus. vajalik kommentar. ma selle teema rääkis, ma kuulsin, et see Battlefieldi beta olad väga halb olnud. See oli või? Praegu oli, jah. Noh. Et see olevad nii halb olnud isegi, et selle kohta ei taha nagu peeta öelda. See on see tulevik oma 2000. 2042. Mm. Polegi enam nii tulevik. Jah, teisid on. Aga Diablo 2 peeta oled väga hea olnud. See on ainult positiivne. Ei, tegelikult võiks kõik ju head olla. Sest nagu see videote järgi tundus 2042 isegi kind of tuus. Jah, mis ta vist ei pidanud veel nagu seal maal oma selles valmiduses olema. Mm. Kõik mängid nagu kind of samasugused üleme. No lõppkokkus on kõik asjad samasugused. Ei, ma ei ole lihtsalt kunagi mänginud. Ma arvan, et viimane mingis jukene mäng, mida ma mängisin äkki, oli üli suurest igavusest. Mis asi? See oli Ghosts? Oli Ghosts või? Call of Duty Ghosts või? Jah. Mm-hmm. Ja just see. Ja siis ma avastasin, et need on kõik samasugused. See oli see koeraga? Jah, alguses koeraga, just. Mhm. Ja alguses seal kui ja ma mõtlen, et sa saad ju mingi rollikates või nagu seda isegi mingid overwatchid, saad nagu hästi palju eri mehaanikaid sisse tuua, mis nagu muudavad seda mängu ja seda gameplayt täielikult ja seal on nii piu-piu ja seal sa lihtsalt ise muudad piu-piu oled parem no tore, mul ei ole uut mängu selleks vaja, et ma parem oleks ja selles mõttes, et kui sa üksi serverisse et siis nagu kedagi kotti muidugi vaata. See on ka väga õige kommentar mehelt, kes on kõradi alates 2K0-ist kõik kõradi NBA-te mängid. Jah. Mm-hmm. Ja see on hea, et sa ise sellest iroonist aru saad. Jah. Mm. Jah. Ah. See 2K22 seal ma olen rääkinud nüüd alates sellest ajast, kui see My Career mängulaad tuli et nad peaksid selle rohkem sandboximaks tegema ja väidetavalt see on rohkem sandbox. Wow! Kuidas sa seda sandboximaks teed? No selles mõttes, et... Pall võib välja minna. Ei, selles mõttes vaata, on praegu nagu linaarne lugu peale, mille läbi saamist sisuliselt sul ei ole point seda edasi mängida. No mõttes, et sa mängid kossumängu ikka selleks, et kossumängida. Ei, no ma nägin ühest spetsiifilisest mängulaadist. Aha. Mõtlesin, et sa mängid selle läbi ja siis ongi nagu korvpall on läbi, sa oled võitnud korvpalli ja siis sa lähed nagu lähed lõpuks nagu saad lõpuks sellega ühele poolele saad lõpuks hakata korvpalli mängima jah, aga nad, mis nad nagu teevad on, minu mõelest nad löövad lahku selle online, kus see nagu räme grind on, tapamind ära grind ja selle offline versio nagu offline, selle karakteri lineaarselu osa ja siis see tekitab võimalusi kus saad rohkem manipuleerida NBA-s toimuvalt. Aha. Et kui sa sured mängus, siis sured päris elus. Permadeath. See on kuidas saad NBA-s ära surra? Istud sisse palli omale. Jaa, ja kus jõudes? Ei, no sa lihtsalt kukud platsil kokku. Ei, no jah, see must huumel. Aga... Ühte asja, okei, ma enam vähem pakun, et noh, igat NBA-d mingisugune 500 tundi tuleb ikka täis nagu enne, et alates siis aegad algusest enne. Ja siis aegad algusest alates on seal üks nagu, kui seda hooaega loome vennaga enne, mida me mängime, siis seal on üks slider enne, vigastuste slider ja seal on karjääri lõpetav vigastuste slider, et siis nii suure vigastus peab karjääri poolel jätma. Noh, enne. Okei. Sinu ees. Ja siis me alguses ootasime esimesed aastat, noh, tahaks näha seda enne. Ja siis nüüd iga kord mängime tõmbame põhja selle, et me tahame näha lõpuks ühte vigastus, mis on nagu career ending. Aga me siia mõni olnud. Me anname teada, kui näeme. Pigi kureti. Lihtsalt aga kogu aeg on see põhine oli, et tullud näed vaevad mingi üli hea tüüp endal meeskonda saada ja siis mängib ühe mängu kuitu enne. Vigastus vaatlus. See on päris huvitu. Seda tahaks tõesti kuulda. Äkki lihtsalt nagu vendadel on nii need karmid lepingud, et... Mis lepingud? Et litsentsi lepingud. Ei, no, see peab ju juhtuma seal mängus, kui sul on see slider olemas seal.
et no, kui tõenäoliselt mingit... see on, et see juhtub, meil on põhjas see. Ja, aga sul on vaata see teema, et sa tahad nagu ikka kõige paremaid mängijaid saada, on ju. Siis kõige parematele mängijad... No, minu palest, et see juhtuda kõige sitema mängija ka, ma tahaks näha. No, no, palju, sa pead lihtsalt rohkem sitemaid mängijad enda tiimi panema. Palju reaalses jukas juhtunud on üldse? Karjääri lõpetavad asjad või? Mängus sees. No... See, et see helikopteriga alla kukud, see ei loe. Eks vanasti juhtus ikka rohkem, nüüd on vaata lihtsalt meditsiin on nii heaks läinud, okay. Enne. Aga na, nagu suvele ei Eriksonil jäänud jalkas ka väga palju puud, et kõrredi pillid kotti ära panna. Veits pani korra. Noh, korra, mõned nagu hetked olid väidatavalt juba kokku pakkinud, enne. Aga noh, sõksed vaata need rikke nagu avastaks rohkem ja need pigema juhtuvad just nagu selliste vendade, kes nagu ei ole jõudnud NBA-sse, enne. Aga NBA väljakul nagu kokku hukkumis sõksed asju, et ei ole, et noh, pigema on kõnnetus juhtunud kõik. Aga no selles mõttes jällegi teispidi vigastused, mis täielikult venna nagu rivist välja võtavad ja ta tuleb, ma ei tea, aasta pärast tagasi ja ei suuda enam normaalselt mängi ja mingi paari kuuga NBA-st väljas, neid on ikka. See on põhimõtteliselt selline slow burn, aga ikkagi career ending. Ja, ta on tegelikult küll. Võt siis. Võtta, kui sükkane vahel hüppe siin tuli. Vahele hüppe. Korvpalli minutit. Karjääri võivad lõpetada ka sinu kunagised rassistlikud ja seksistlikud kommentaarid, nagu juhtus Apex Legendsi peadisaineri Daniel Kleiniga. Saatuslikuks said öeldud sõnad, mida tehti aastal 2007, mis on nagu päris pikk aeg. Veits nagu mingi sõike vana nagu, asja meelde tuletamine. See on nagu veits liiga... Ajad olid teised. Sa ütlesid mulle kunagi drop. No võibolla natuke vängemalt muidugi, aga jah, see nagu juba siuke hardcore. Ma kuulsin, et... Ma arvan, et see on ikkagi vabandus, miks ta valendati tegelikult rahuldaaga ja siis öeldi, kuule, wow. Tegeltega lihtsalt halba tööd. Jah, ma arvan, et nagu due diligence tehakse päris kõva seal ära, et ei tuleks mingit sugust Blizzardi teemat edaspidi veel rohkem enne, et ma ei tea. Seda praegu vist kardetakse jah, või nagu tehaksegi siukest puhastust. Ei no fuck, aga sa ei saa nagu midagi öelda ka. Ne. Ma arvan, et selle 332 episoodi jooksul no, täiesti unustatud on see, et nagu meie nagu presidendiks ei saaks minna. Ne. Sealt raudselt midagi välja. Niimoodi juhul, jah. Seal on mingis niimoodi välja kookida asju, et ei, et Ekre pidupäev oleks. Seal, jah, ma arvan, et sul võetaksegi mingisugune 10 mingit matsi, võetakse palgale ja siis nad kõik hakkad läbi kuulama. No on, Mulle ja sattusin tuttavaga kokku, kes ütles, et jah, et mul nagu uus Twitteri konto panin privaatseks või noh, nagu vana Twitteri konto läksin tagasi selle peale, et panin privaatseks, ma vahetan töökohta pärast. Et see on hardcore, noh. Ja, ühesõnaga vaadake, mis te ütlete. Pigem mitte, olge need, kes te olete ja õppige, mida tahata, õppige enda vigadest. Et nagu räädi presidendiks ja ka mingi Apexi disaineriks ei saa. Kaks võimalus, kas president või Apexi disaineriks. Ütle, mida tahad, aga ära imestu, kui keegi pahaseks saab selle peale. Ja no ära ütle nii, et solvaks kedagi. Jah, ole vait lihtsalt. Jah. Kõige lihtsam. Tomas. Lihtsalt ole vaitne. Lähme edasi. Ma lihtsalt mõtlen, mida kõike mõelnud olen. See on nagu kõik sõnad jooksid silmest läbi. No jah, ma näen mineviku vead ja nii edasi. Jah. Mina ei tea, mul ei ole ühtegi head üleminekut. Nintendo kuulutas välja natuke indie rämpsu. Loop Hero tuleb Switchi peale, see on tõenäoliselt kõige suurem uudis neist. Mis siin vahepeal välja kuulutati. Loop Hero oli tuus mäng. Aga see tähendaks, et mängisin seda Steamis 5 tundi, aga selle suurim probleem oli see, et see oli Steamis. Kuidas see probleem on, ma ei saa aru? Ei viitsi. Oh, sul on veel palju õppida, lapsukene. Ei viitsi, seda ka teha. Kui vahepeal mingit uudist tõndada selle PlayStation ürituse kohta. Või? Ja Tetris Effect tuleb ka Switchi peale. Kõva. Ja muud toredad mängud. Ja siis korra juba mainisime seda Cyberpunki, mis ta oli 1.3 uuendust, mille kõige humoorikam element on see, et parandatakse või noh, nad öelda, muditakse tseeni, et inimesed ei teeks valet valikut, mis viiks neid keiseksini.
seal ei pea ju seksima selles tseenis. Mis tseenist tahate nagu rääkida? See on see, kus ta Cloudsi läheb vaata, seal on, saad valida, et sa leed, nagu, kuna seal on kaks isiksust, siis sa pead Angeli ja mis selle teise nimi oli? Sky. Sky vahel valima, et kumb oota. Kumb on sinu arvates naise nimi? Mis need nimed olid? Angel ja Sky. Ma arvan, et Sky on äkki naine ja Angel on mees. Nii ongi. Aga mina esimene kord panin ka valesti. Ma panin ka. Et aga mina, et mind see küll eeri, minust see oli nagu äge üllatus. Keiseks on äge üllatus. Ei, selles mõttes ei olnud seksi. Kui see oleks peale surutud, kus see tseen on niimoodi kirjutatud, et seal on seks, siis jah, võibolla oleks säinid või kelleliga läheks nagu pihta, aga noh, ma nagu tunnen ennast piisalt meen, et mind nagu eeriks asi. Aga... Mind eeris see sellepärast, et ma mängisin naistegelasena, kellel oli peenis. Kellega siis seksisid seal? Mitte kellega. See ei olegi seksine. Aga võist, et saab võitalt, et see nii seksida. Ei, vist ei saa. Miks nad siis ära muutsid selle? Ei, nüüd ei panda ära, nüüd on vist seal pilt juures. Nad pikendavad või nagu sul on nagu visuaalselt on nagu näha, et mille vahel sa valid. Sest nad mingi algselt oli mingi... Lihtsam ei oleks nagu nime ära, Richard ja Jane. Muda nimi ära. Adam ja Eva. Põhimõtteliselt nagu. Adam ja Eva oleks jumalaga vaja. Jah, oleks küll. See läheks nagu seal narratiivselt ka hästi kokku. Ma ei saa, ma arvan, et on autokaitse all mingi kirik tuleb. Ei ole. Jumal isiklikult tuleb, ütleb, oh, need on minu karakterid. Minu omad. Selles mõttes selle Lucifer'i, see reaali juures, mida ma ka rääkisid, mida vaatanud olen, seal nagu pannakse piiblil ikka Jumal pidevalt taha sõna otses mõttes. Seal on ka Iiv, kes tuleb... Sõna otses mõttes taha. Ja seal Iiv nagu tuleb taevast, tuleb maa peale tagasi, sest taevas hakkas nii kaua, kuna Adam on siuke kõradi kuivike enne ja siis paneb täiega pidude nõlksin ikka mehi enam vähemisel hooga. Et selles mõttes ta on ägedalt kirjutatud küll. Ja pidu narks hooga. Wow! Wow! Need olid uudist. Jah. Olid uudised. Need olid uudist, jah. No nii uudised. Need olid. Teeme kemo ka või? Teeme kemo! Kus juures lukesin seda nimekirja. Kum kemo? Ja siis ma hakkasin mõtlema, et ma siit ole mitu ühelgi kemo. Ühel oled olnud. Ma olin siis väga halb selles, ma arvan. Kas me, huvitav, kas me saame, oota, kemo turniir? Ja Andri. Vaata, kas tuleb mingi... Sa vist pead selle hüüumärkide vahel panema. Sa mine istu sinna poole. Aa, ma ei tohi näha või? Ei. Kemo turniir. Tere, Kemo. Tere. Tänane teema. Härra turniir. Mis te arvad, mis tänane teema on? 2000-ndad. Ei, selle ma panin sinna ainult petteks. Ja tegelikult on kuulsused ja videomängud. Okei. Viis küsimust. Esimest neli on mõtetud faktiküsimused. Viies on siis loetelu küsimus. Iga küsimuse eel või tähendab, jooksul on teil variant võtta kas vihje või tuubeldada. Tuubeldamise korralda siis enam vihjet võtta ei saa. Õige vastuse korral saate 2 punkti, vale vastuse korral 1 punkti. Enne viiendat küsimust peate ütlema, mitmele punktile mängite. Maksimaalselt nii palju, kui te kogund olete. Üks minimaalselt. See kord ma tõin ka siuksel mängi mängu, et ma ütlen teile, mitu asja te peate nimetama enne, kui enda punktilt ütlete palju vasta mängida tahate. Tuho tonti. Ja alates eelmisest kemoturniirist siis on ka juures lisaküsimus igal küsimusel. Ei juhtu midagi, kui valesti vastate, kui kähku vastate, siis kui kähku ja õigesti vastate, saate lisapunkti. See kord ma üritasin teha küsimused ka kuidagi niimoodi, et ta läheks kergemast raskemaks, vähemalt minu loogika kohaselt. Juba kõlab valgasti. Ja oodake, ma otsin, see mul on see mingi rakendus, mis mõõdab aega. Mingi võõras asi. Mingi siuke veider leiutis. No nii, olete valmis või? No, olete. Me oleme ikka koos, on ju? Jah. Ei, te... Igaks juhu. Teeme selgeks kohe ära. Kuidas nende kommentaaridega oli nii, et tulevikus vastu pead ei saaks? Nii, esimene väga lihtne küsimus. Sõprade staar Matthew Perry on just selle ülimalt populaarse videomängu frantsiisi suur austaja. Issand, see on juba see lihtne, jah. Aga ma tuletan meelde, et teil on ka variant võtta vihja või tuubeldada. Kas ma võtan selle enda peale? Ei, minu mina jooksin kokku praegu. Ma tahaks
Las ta proovib, meil on aega, et las tema proovib. Ei, kui sa tead vastust, lähme edasi. Tuubeldame, võtta punktid ära ja lähme edasi. No. Tuubeldaks. Ja. Fallout. Jah, see on õige vastus. Kas tuubeldada see end korra või? Ei, iga küsimusega saate okay. tuubeldada. Teil on 2 punkti ja mul on 0 punkti. Tore, lisa küsimus tore. On ka lihtne. Tal hakkas see seeria siis meeldima tänu sellele, et keegi andis talle Fallout 3, mis tõttu tegelikult ennast pressis New Vegasesse, eks ole, teada olevalt seda, mis oli Barry või, häält tegema. Oli Barry või? Vist oli. Ütleme, ja ühesõnaga, keegi andis talle Fallout 3 lihtsalt nagu selle koopia. See on hästi kuulus inimene. Teil on 3 minuti aega. Kes andis talle selle? Hui, ma tean! Ma arvan, et seal ei olnud kedagi sõpradest. Ja sõber, aga mitte see sõber. Tal on talk show. Ta käis ta seal talk shows ja siis... Sa räägid mikrist mööda. Kes ei liigutab seda kogu aeg? Ja see on aga täis ühes Ameerika kurikuulsas, nüüdseks kurikuulsas talk shows ja see saatejuht endis talle. Kas see on? Kas see nimetakse? Host. Jah. Kes see oli? Nimeta mõni kurikuulus USA talk show. Fucking kredi see, no. Ta kuri, ütleme nii, kurikuulsaks see just viimased aastad. Siin, kas ta oligi nagu COVID-i ajal. Fucking Ellen. Kas Ellen kurikuulus on? Sest ta oli jobi enda töötajate vastu. Okei. Jah, te vastus või? Jah. Tubli! Maksimum punktid esimese küsimuse poolt. Oligi Ellen. Ellen mängib või? Lolli. Sa üldse ei kuulanud, mis on küsimus. Nii! Ma olen nii kurimuga. Küsimus number 2. Läheme rohkem hämamaks küsimused. See läks ilusti riimi. Jah. Nii, just see Merulistar on üli suur Call of Duty seeria ja Dungeons and Dragons fan ja on öelnud süves intervjuus 2014. aastal, et igal vabal hetkel, ehk siis kus ta ei ole pere või muud asjadega, ta üritab ühte või teist mängida. Aikalk, mis ma võtsin valet nupp? No nii, Aikalka nüüd. Aikalka. Üksik, kaksik, kolm. Hakkab su mõte tööle kuhugi suunas? Mina ei tea. Vin Diesel. Ma tean, et oli mängur, aga ma mäleta, kas Call of Duty oli see, mida ta mängis. Dungeons and Dragons tundub see nerdy shit. Alati võtta ka vihja. Me võime võtta vihja. Ma arvan, et võtame siin kohal vihja. Tuubeldame nii kui nii kipu. Enam ei tuubelda. Ta mängis Saving Private Ryanis. Well, siis jääb see kehtima tuu. Vin Diesel mängis seal või? Jah. Siis sa ma tunnen nii intelligentse ennast praegu. See tundub jah, et nagu siin paremad nagu loogilisemalt üles ehitatud vastused olevad Stenilt enam. Sa asid öelda ainsad vastused olevad Stenilt. No aga siis ütleme Vin Diesel, jah? Läheb lukku Vin Diesel, jah? Vincent või? Vinni. Vinni või? Vinni D. No tore, et saite ühe punkti juurde veel. Seis on 4-0. Lisaküsimus ka. Vin Diesel kohta. Mis 2022. aastal ilmuvas videomängus annab ta hääletegelasele nimega Santiago da Costa? Ark 2. Keegi on oma kodutööd teinud. Väga tukka. Mina Vin Dieseli superfännina. Kuidas, Sten, mida sa sõidad, et see nii targaks saad? Kas selle nagu ei võiks, nagu ausas mõttes ei oleks pidanud neid vastused ette saatma, et see nagu oleks nagu... Vastused ette saatma? Nii, et miks sa nagu saadad vastused ette talle? Keegi ei saa su naljadest aru. Nii. Jätkame siis. No nii, lihtsalt küsimused 5 on juba... Teil punkte ja ma jään maha, et palju mul see maksimaalselt veel teenid on. Mul on maksimaalselt teenid veel tegelikult 4 punkti, kui te nüüd tuubeldate valesti vastate. Aga kuna te olete sellised pisud, siis üldiselt ei tuubelda kunagi ja vasta valesti. Yeah, safe. Let's keep it safe. No nii, Zac Efron, meie kõige lemmik näitleja, on nii suur selle teose
ütleme selle teose jaga vist nagu selle seeria nagu ma aru sain fänn, et 2007. aastal tuli ta nagu omast vabast ajast ette ütlemata seeria kolmanda mängu lanseerimispeole, et seda promotseerida ja aidata kaasa mängu müügi edule. Aeg ei töö veel ei või mõelda. Okei, ma siis ei mõtle. No nii, nüüd ma ette mõelda. Ehk siis ühesõnaga 2007 aasta mängu kolmas seeria tuli välja või mängu kolmas osa tuli seeriast välja. Tüüp sai tead, et lanseerimispidio on neil leis. Et kui ta enda pällidega kohal läheb, teeb paar mingisugust, selle ajal mingi Instagram oli või ei olnud. Ei olnud. Teeb LA postiga paar piktuuri. Piktuuri või? Ja siis aitab kaasa. Plurnõugi. Ja tal on tänaseni selle mängu ikkagi kallimaid mingisugused koopeed, mis tal anti sellest, et ta lampi sinna läks. Ma hakkasin mõtlema. Peaks hakkama ka kohtadesse minema lampi. Millegi pärast Saints Row peale. Sest et ta tundub piisavalt lollakas inimene olevat, kelle see kolmas osa peale läheks. Ja kolmas osa 2007. Kolmas osa tuli kuski sellel ajal välja. Kuski sellel ajal. Kas me võtame vihje? Sest ma ei ole kindel selles. No aga võtame vihje, sest Tommi ikka punkti ei saanda. Täpselt. See ongi selle mängu eesmärk. Tore, et see nüüd ole kolmadakas kolmiseks sellest aru saanud. Parem ilja kui mitte kunagi. Tänaseks on ilmunud... 15 erinevat seeriateost. No, no siis kui kindlasti. Millest 16 siin paratusti, kas selle või järgmise aasta jooksul ka? Aegadel on, minut 30 veel, mõelge rahulikult. 16 erinevat teost. Ma võin vihjeväelda, sa pole Tetris. Mhm. Ja siis kolmas Tetris ei tund 2007. Pigem tuli, jah. Hiljem. Hiljem. Peaks siis tarutama valju häälega. Nii on põnevam kuulajatel. Ma isegi ei oska kuskilt peale hakata. Kuradi Saints Road on nii kindla peale. Kolmas osa. Lihtsalt seal 15 laas on ka mingisugused suksed. Mõtetud väiksid mängud ka. Spin-off ei tea. Suksed mingid aaksonid. Spin-offid või? Spin-off. Kuragi te lugesite Need for Speed kokku, ma mäletan niimoodi. Jaa, aga kolmas episood nagu ei käi päris nii. No? Teil on 30 sekundit. Mina ei oska midagi öelda. Ma ei oska ka osalt öelda. Pole Jacki fänn. Ma ka ei tea, mida tema teeb. Jacques Effron. See on aga hea. Ei oska jah, tõesti. Ma ei oska isegi nagu midagi pakkuda. Võta siis see punkt oma omale. Te peate pakkuma. Kõik. Kredi... NBA. Okei, NBA. Kolmas osa. NBA 3. Ei, see on vale vastus. Mis on õige vastus? On Halo 3. Haa! Okei. 16 osa. Yes, ma lugesin vikist niimoodi kokku ja siis nüüd tuleb... 16. Jesus fucking Christ. Seda mängu on toodetud. Jah, no okei siis. Lisa küsimus ka. No. Ma ei tea, millises Halo seeria mängus nüüd on karakterile annud üks hästi kuulus maailma filmistaar või no ütleme, mis hästi kuulus. Maailma hästi kuulus näitlejatar. Näitlejatar. Just, kes juhuslikult astub ülesega 2023. aasta Dungeons and Dragons filmi adaptsioonis kellega tegemist. The fuck? See on lisapunkt. Ma sain punkti. Ma tean. Halo näitlejate koha pealt ainult Nathan Fillioni, nii et... Ma just lugesin uudist, et mingi Halo näitleja tapeti Brasiilias ära. Ta on elus. Ta iljuti mängis ühes filmis ka, mis kinodes jookseb. Ja see oli see Overwatch ka ühtlasi. Ühesõnaga me räägime erinevatest asjadest. Vaataja saab aru, et me näitasime. Näitlejatar, jah. Andris on nais. Kas see tähendab seda, et ta nimi lõppe paha tähega või? Tere, et nimi lõppe paha tähega. Kas me vihjad saaks või? Ei, see lisa ei saa. See on ainult nagu teile mingi lohutus auvind juhuks, kui te peaksid valesti vastama, kuna te jõnni nii palju, et olete kohd kaotanud. Ai, Ei väh, päälge mõni film
ta praegu mängib selles filmis ka, mis jookseb kinodes, naisnäitleja, pealgemini naisnäitleja, kelle film praegu kinodes jookseb, kes siis tulevikus, ma ei teagi, ma ei saanud aru, kas see Dungeons & Dragonsi 2023 aastal mu vasi on film või ma isegi tean, et suuke asi on olemas. Nii väitis mulle Wikipedia. Kõige usalduslikum source. Jaa, seda kindlasti. Saad ise kirjutada sinna, jah. Aga sa tead, me kirjutame. Väga hea oleks võita neid kemoturniire, nii. Misegi tea, kuridi nais tegelesi halos peale kord taana. Aga. Mida mul jooks, nagu, jah, ma olen täna siin kõige intelligentsem puus. Sest on abi, jah. No on, jah. Toetan Stenni. No jah, siis. Margo Robi. Margo Robi on mõle vastu õige vastu Michelle Rodriguez. Vinny D sõber. Vinny D päll. Päll. Perekond. Nii. Family. Selle pärast. Ilus. Neljas küsimus siis. keda ta nagu käestas halos? Ma ei tea, ma lihtsalt googeldasin maailmakuulsat nimed halos ja siis oli nimekirja järjest mingi viis inimest, kellest nelja ma ei teadnud ja siis ma valisin ühe. See tuleb nüüd selgeks teha, sest et äkki see petad. Muidu jääb kredi Rodriguez halo. Halo song, mis see siin halo song? Marine 2. Halo 2. Nice. Huvitav, kas ta ka teenis palju raha selle rolliga. See on hea küsimus. Marine 2 oli vaiga vastus siis. Jah, pole ka ime, et keegi ei tead seda. Jah. Neljas küsimus. Lähme edasi siis maailmakuulsate inimestega. Just see maailmakuulus, rõhutan maailmakuulus. Maailmakuulus. Sportlane on väitnud, et keskmiselt mängib ta 6-30 tundi Call of Duty't. Ei, vabandust, nädalas. Nädalas mängib keskmiselt 30 tundi Call of Duty't. Aeg läks. Kes see on, kui maailmakuulus sportlane? Üks neist. Sõike mingi jalgpalluri teema tundub olevat. Fuck, mina ei tea. Jalgpallurid mängivad Fortnite. Kõik mängivad kõike. Nagu ei ole nagu väga... 30 tundi nädalas ikkagi profikarjääri kõrvalt mängida. Kaks kui päevas see trenni, näist pole, lapsi pole. Tundub, et see on nagu, ma ei saa kärgi, et see nüüd ole maailmakuulus sportlane või see on lihtsalt naisi laps. Mõlemat. Kus me võtame vihje? Võtame vihje. Ma loodan, et saitab ka. Olenemata siis sellest suurest mänguhimust, mis teda valdab Call of Duty, kes me viits 3 minutit, kes seda mängid 30 minuti nädalas. On siis lugu selline, et olemat sellest, on tegemist läbi aega edukaima individuaalsportlase olümpiamängudel. Vau, see aitas mind nii välja. Siis ma arvan, et on usakas. Et on individuaal ala ja saanud enim olümpiakuldmedaleid. Üldse läbi aegada? Enim medaleid või enim kuldmedaleid, siis see on hästi oluline. Okei, siis on see, jah. Fucking hell. Ütlemise jooksja või? Sa mõtled Bolti või? Ütlese jooksja. Professionaalsus tapab. Mina mõtlesin korraks Phelpsi peale, miski pärast. Kokku on saanud 28 medalit ja neist 23 on kullad olnud. Aga tõra, nad teevad nagu mõlemad raudselt mingid kuridi tiimi pahna ka. Jah, sest seal on ju kõikidel nedel on ju mingid... Aga ma arvan, et on kerge jõustiklane, sest seal on kõige rohkem kattuvaid alasid. No siis ma juba ei tea, kui sa mõtled nagu ülevildist. Ei, no sõmmest, nagu ka jooksmine on ju see. Jah, ei, no... 100 ja 400 ja... No selles mõttes see mingid teate asjadega, need on jääsjuksed, et so-so, et pigem nad on ikkagi taal nagu olad. No siis ma ei tea. Lasta olla siis. Nüüd on minut veel aega lasta olla. Kelle te ütlete siis? Mina ütleks Boltna. Usain või? Usain. Ei, kredi tõuks. Tõuks. Läheb siis see Usain Bolt. Pane Usain. Ja see on vale vastu õige vastu, see Michael Phelps. Türbel! Raibe. No vähemalt oli... Ta on ujuja, Andri. Ma kus üles ei teanud, kes ta on siirat nagu. Sa ei pidanud ütlema seda. See on vajalik info.
siis ma järgmine kord siis ütle midagi, nagu ka enne seda. Jah. Nii. No loetelu küsimus seis on siis 5-2. Jah. Minimaalselt saate ühele punktile mängida, maksimaalselt viiele. Ja te peate loetama. Siin ei olnudki nagu boonus küsimust. Ja te peate loetama. Ah, seal on oi, sorry, boonus küsimus. Jaa. Kurat! Kuna me juba kõik tunneme Michael Phelpsini hästi, siis ma olen kirjutanud siia ka väga familiaarselt. Michaelil on ka üks, ilmunud üks videomäng, mis on nii-öelda tema nimeline. Et mis selle mängu täispik nimi oli? See on Xbox 360. Fucking Michael Phelps Swimming. Pro. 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 Pro Swimming või? 2000. X. See on tunduvalt cornim. How to swim like Michael Phelps goes to swim. Ja sel mängul oli ka Kinectugi. Oi jumal, fuck, ma tean, ma olen näinud seda kuradi kaane pilti, aga see on raudselt midagi lolli, ma ei mäleta, mis see nimi on. Midagi Michael Phelps. Michael Phelps. Ja seda ma ütlesin, et tema nimeline, jah, see on Michael Phelps, seda kriips. Peaaegu nagu Need for Speed ütleks, aga noh. Most swimming. Underwater. Underwater 2. Kus üles see üks päris hea olla nagu? Oh, Jeesus. EA Sports. It's in the game. It's... Ei, jah. Pakkuge siis mingit asja. Swimming. Michael Phelps swimming. Yeah. Ei, see on Michael Phelps... Push the limit. No, okay. Push it to the limit. Tore. Nii, proovime nüüd uuesti seda viimast küsimust. Jah, loetele küsimust. 8 asja, pole palju. Tegin lihtsaks. Jaakene küll. Kas panete ühe punkti mängu, 2 punkti või niimoodi kuni 5, seal vahe kusid valida. Palju panete? Paneme ühe. Läheme selle võidu peale. Kindlalt, alati aga väga kindlalt. Sa võid ju 2 ka panna, siis ma vähemalt kaotan 5-4. Ei, paneme ühe. Ühe me saame siis, kui me kõik 8 ära arvame või? Jah. Aga kui me kas kahe puhul on, siis me saame ühe, kui me 4 ära arvame või? Ei. Ei. Üks punkt. Okei, ma panen endale ära. Sten on tõestanud, et ta on intelligentne täna. Nii, et rohkem panna. Selle nagu küsimusega ma nägin natukene vaeva ka. Oi! Toho! Ja mina sain nagu, et üldse minu suurepärase googeldamise tulemusena on 1, 2, 3, 4, 5, 7... Taks 8 nime, aga siin on 7 asja. 9 tükkid oli õiged üldse vastused välja, ma tahan 8 vähemalt teada. Jo. Nii, nimetage 8 artisti. Artisti nimi siis, kes on loonud spetsiifilise muusikapala videomängule. Spetsiifilise ehk muusikapala? Ehk ühe laulu videomängule. Artisti nime on ainult vaja teada. Et see, nad tegid selle loo spetsiifiliselt siis videomängule. Ja. Eminem. Õige üks. Mis Eminem tegi? Vist oli Call of Duty. Ta tegi Call of Duty Black Opsi selle ja te teidst üksi. See on okei. Loen õigeks, aga seal oli maailmakuulsa artistal kõrval ka. Okei. 50 Cent. Ei. Kas ta oma mängu oli teinudki? Ma mõtlesin ka, et... Ma arvan, et ta oli siuke koi, et ta lihtsalt võttis endel mingi vana plaadi pealt. Phil Collins. Ei, minu tulemus enam ei näinud ühtegi laulu, kas sa tead? Lion King, jah. Ma panin lihtsalt lampi. Lihtsalt nimetud tuntud esitajad, jah. Kes on videomängudega seotud, keda ma tean? Mul oli enne kõige rohkem mõtteid, aga ma ei mäleta praegu. Kas 30 sekundit Marsile pole teinud midagi või? Sa võid pakkuda. Sa võid järjest ka artisti nimetada, keda jaata äkki mõni läheb pihta. Anna Veski. Ei. Oot nagu Anne Veski puhul see ütle, kas on õige vastus või mitte ja 30 sekundit Marsile see ütle, et see on õige vastus pakku midagi ma pakkun jah 30 sekundit Marsile Metallica ei Green Day ei Van Halen ei ACDC oleks hea, kus need pakutavad tähestiku järjekorras et see nagu jõuame ka kuhugi Rihanna ei
fucking kas Snoop Dogg ei ole teinud midagi? Paku. Pakun Snoop Doggi. Ei. See chick, kelle nimi mul meelde ei tule, kes laulis Everything or Nothing theme songi. Mis asi see on? Bondi mäng. Madonna või? Ei. Kõrjad, see on ikka... Ei, fire, see oli mingi chick. No nii, no. Bruce Springsteen. Ei, minule teada olevalt mitte enne siis kõik need eid. Otsime siis ikkagi, et no, on tellitud spetsiifiliselt temalt siis laul selle mängu tarpeks. Või äkki ise pakkus. Või äkki ise pakkus, jah. Äkki oli samasugune nagu Matthew Perry, kes nagu surus sisse ennast sinna New Vegases. Või Zac Efron, kes läks lihtsalt kohale. NBA 3 launch teile. NBA 3, jah. Avril Lavigne. Ei. Aega. The fuck? Mul on nagu selles osas, mul on rõõm tõdeda, et üldseisu te võitsite 2 punktiga 5 õiget punkti siis 3 vale pakkumise vastu. Juhei! Laulud ja artistid, kes siis minu suurepärase googeldamise tulemusena on teinud muusikat videomängudele. Leona Lewis lauluga My Hands mängule Final Fantasy 13. Kes see on? Leona Lewis nimi on küll tuttav. See on see, kõrati, kes mina, mis Superstar Rush ei võitnud kunagi või? Vaata, see on Kelly Kõivkirjutus ka mingi laulu kunagi. No clue. Bleeding, millega. Mingi veritsemise teemad on oli. Selline artist nagu Skrillex Face My Fears Kingdom Heartsile. Mida fucki? See nagu Skrillex ja Kingdom Hearts nagu okei. Okay. Selline tagasihoidlik üks peaaegu tundmatu mitte ühtegi koopiat eluses minud nagu Paul McCartney Hope for the Future ja mängule Destiny. Siis on Andri isiklikud lemmikud Ariana Grande looga Touch It ja Katy Perry looga Immortal Flame mõlemad siis ühele mängule Final Fantasy Brave Exvius. Mina ei tea, mis see mäng on. Aha. Cool. Sa tead või? Ei. Siis Imagine Dragons tegi Warriors nimelise loo League of Legendsile. The fuck? Aga seda isegi mängiti seal ette. Jah, tuleb meelda küll. Siis Florence and the Machine, Stand by Me, Final Fantasy 15, Pink ja Eminem tegid loo Won't Back Down, Call of Duty Back Opsile. Ja keegi nimeline Shrivages. Churches. Ütle nüüd nii. Churches. Ja nemad tegid loo Death Stranding. Mis te arvate, mis mängule? Death Stranding? Jaa! Nii ja nüüd võivad nagu... How the fuck Mia ei olnud selles nimistus siis? Huvitav, ma ei nagu ei kes see Mia on? Ameerika laul, ja. Selle Paul McCartney asja selle oleks küll võinud nagu ära öelda. Võibolla. Sa olid lähedal oma igasuguste teiste pakkumistega. Ma arvan, et sa järgmisena olekski tulnud aga selles mõttes, kui oleks nagu mitte nagu ülikindel olnud, et ma tean, Mia tegi selle loo Everything or Lego Nothing. Ninjagole ja selle mängu jaoks. Ei, ja ma oleks selle kirja pannud. Ma ütlesin sulle Everything or Nothing. James Bondi mäng. Nii, tegi teamsongi. No, spetsiifiliselt, sest see on no aga teamsong ei ole nagu päris sama no, asja, mida ma võtsin Bondi filmidel on ka eraldi teamsongid need on spetsiifiliselt nendele tehtud It counts come fly with me man. Yeah, me and me. Aga ei, me võime selle lugeda ikka saite kotti selle viimase küsimuse ja mina saan ka vasti kotti kogu kematurniiri Aga pange kuupäeva kirja 17.08.2021 on teie viimane võit. Eks 18.08 kõikide kuulajate vaatajate jaoks. Tänan kolmapäev. Tänan teisipäev. Tähendab 19.08.
see on teisipäev. 19.8 ilmub saade. Aha. Ilmus. Ilmus. Ja, ilmus. Ja, ei tore. See saade nüüd väljas, siis te vaatate kuulet seda. Ja... Aitäh teile. Aitäh teile. Mm-hmm. Selge. Tšau. Tšau. Tšau.